Tsha nṋe vho fona mara vha khou ḓa vha sa swiki na vhana. Ndi zwo ḓowelea na vhakalana zwo zwa dina. Khamusi khou vhulaha nga mafola vhana vha da. Vhangwa founu. Sa fari founu mukaloni. U ḓo fara founu mani. Ash, ah, a vha khou fara no fara. Nga nda to ya khavho. Voice mail ndi khou ḓo mpha nix. Ndi vha dalele. Ene o tou ṅwala zwithu zwa Mickey Mouse o kale. Kana ngo bvuka muthu wa dala bve khae. Uḽa wa kale? Ha, nṋe ndo bva kale khae. Khou bva kha muṅwe muswa nga hafha fhasi. Ona wana muṅwe. Ni tshi zwi ḓivha uri nṋe thi lengi. Ndo no wana muṅwe nga hafha fhasi. Hani hani na. Ah, ene nga si zwi pfesese. A si vhuya mbudza. Ah, sorry. A be na nesa ungana vho vha kumutamba ndi vho tsha. Ah, mara soko tsha to ntamesa vho thi. Eh, founu i khou lila. Hello. Mini? Eish. Ah, okay, ahuna thaidzo zwi amba uri ndi ḓo ita zwo ndi ḓe. Ha ndi zwone. Eish. Wo pfi no itea mini azwo? Eish, funa lufu mani. Ha hashu hangei Lwamondo. Lwamondo. Lwamondo mani. Zwino iwe no pulana u yela lini nga hanengei Lwamondo? Ndi khou ambela uri ndi kone u ṱuwa na iṅwe vho sa mungana wanga yo ni tikedza. U nyaka u ṱuwa na nṋe? Ee. Ha ndo pulana zwa uri ndi ye hangei matshelo. Ah, zwi amba uri ni ḓo nkwama ni tshi vho nyaga u bva yani ndi ṱuwe na iṅwe. A vho ngo vhuya vha tshinya tshifhinga u swika fhano. Vho midzi a i fheli, vho midzi a i fheli, vho midzi a i fheli. Havha muthu vho mpfonela. Tshe nda ndile ḓuvha ḽoṱhe, ende na nḓila dzanga. Nda fhedza ngo to ḓa khavho ndi vha tsheke. Ndi tshi ṱwa ndi vhona vho ḓela fhasi khe vhaṅwe Ṱhama yanga ndi khou kuvhavha. vha ḓo fhumula vho thoma ṅwana vha vho gabara. So havha muthu, havha muthu nda ri vha mbudza mafhi mavhili mararu vha ri ndi vha ḓise kha vhone vho midzi a i fheli. Nda vhusa tshiṱaraṱa tshoṱhe u bva nṱha ngei tshivhanga u swika Ṱhama thekhisi ndo wana zwino so vho mbudza uri ndi fhano nda ri ndi vha ḓise na hoyu ṅwana muṱuku ngori nṋe ndi so ndi na nḓila dzanga ende ahuna muthu wa mufumakadzi ane nda dzula hone vho midzi a vha nthusi unga mara vha fhumule so vho midzi a i fheli nṋe ndi uri ndi vha sie na hoyu ṅwana ndele mihwalo yoṱhe na vha mukala vhone vha ḓo vhona uri vha itani ngazwo Kha vha ri ndi vha sie na. Ndi khou pfa u vhavha vha thuseni. Vha vho vha vho vha vho vha vho vha vho Nthuseni vhathu vhashu, nthuseni. Vho midzi a vha nthusi na. Eish, eish. Ndi khou pfa u vhavha muthu, ndi khou pfa u vhavha vhukuma. O pfesesa musi mushumo it's not like nṋe ndi tovha ndi sa khou ndi sa khou mu ṱoḓa maṱodzi thaidzo ndi heyo Nṋe thi khou vhuya nda pfesesa na tshithu na tshithihi kharali ni ni sa khou zwi ita mafhungo hezwi zwithu nṋe sa khaladzi yaṋu ngori nṋe uḽa muthu ndi a mu funa ndo no mu ṱanganedza sa muhali wanga ndi ḓo tou dzhenela nga tsha vhukoma nda ita nda ita nga nṋe muṋe uḽa muthu nda mu ita uri a vhuyelele Like, seriously nṋe ndi aya nda mu ambela na zwisi vhararu wanga musi a tshi khou fhambana nazwo ini zwanga na houḽa na havhaḽa vhathu zwi vha zwo fhambana houḽa na ini ni khou tou zwi vhona uri ni bva kule khaladzi anga mara u na tshigevhenga mushumo wena tshigevhenga tshi ambi tshithu wamba mbilu khaladzi anga kharali houḽa a tshi khou pfhi ndi musadzi wa mini ni tea u mu lwela sa munna na mara ima a na vhone mushumo vhonala a vhone the arali nṋe uḽa muthu nda nda mu dzhia tshigevhenga tshawe tsha ḓa tsha ṱerekela fhanoni hu ḓo vha ri khakhathini musi thi khou ṱoḓa u like ini we mulayo a u tendelani nazwo hezwo zwithu ri khou tea mapholisa anenge ra mufarisa Problem ndi uri ene u khou dzhia advantage uri ndi na ndo badela u lobola mara a zwi na mushumo ngori a thi uḽa muthu o tenda ini ni khou tenda izwo zwithu ni khou tenda tshelede yaṋu i tshi ḓo fadalala nyai tshe nyago uri ri dina riṋe ndi nnyi onoyo ahuna timing oyo enda nda riṋe ri hone ri vhusa hone nda Ee, a thi ngo tsha kona u wana tshifhinga tsho amba na vhone hafhaḽa nga nthu nga nga lufu lwa makhadzi mara zwa vhege ḓaho eish mara zwa vhege ḓaho khotsi munene mara mara khotsi munene mushumo u ḓo sala eṱhe hafhanoni. Eish. Okay, khotsi munene okay. Okay, andiko ya ndiko pfesesa, ndiko pfesesa. Okay, ahuna thaidzo. Nda. Ri vhudzeni ya uri upfi mini lubusa. Khotsi minene mani mushumo. Okay mini. Vha khou nṱoḓa mushumo vhege ḓaho vha ri u khou nangiwa muḽaifa ngei. Eish. Havho muthu vha dina we. Hey, hango vha tshi laṱa vha tshi Athi litshedza. zwino makhadzi vho lovha zwino khou tou sala tshi nangiwa muḽaifa so zwi khou thoma mbiledzisa zwino. Zwino kha ri ni apfi ni khou nangwa sa muḽaifa uḽa ṅwana hone ni khou mu ṱoḓisa ni khou ḓivha ni khou dzula ngei Eish, ndi yone thaidzo ya ngeneyo ngori vha nga nangana ndi khou tou mpfoinela ngei nḓila. Ende vha khou tou ndimanda. Vhathu vhane vha tonga vho tou langana. Habe ndo vha vhudza uri ene u ḓo sala yeṱhe vha ri arali a tshi ḓo ofha ndi ḓo ḓa naye so eish. Nṋe ndi ḓo vha ndi khou itani haningei ndi munani une nda khou nangwa sa muḽaifa ngei. Mushumo. Yes yes. Ṅwana wane zwino mara ene u ḓo sala tshi mu ṱoḓa na na tsumbedzo. Ndi mu ṱoḓa nga nḓila ḓe khou tshi ṱoḓiwa na nga ini. Mara a zwi thi nga dzulisa ngei. Ndi ḓo tea maḓuvha mararu fhedzi then. Ni songo vhuya na nangwa sa muḽaifa ri nga vhi ra ṱwa ri khou zwi konḓelela hezwo riṋe. Yeah, so if ene a tshi ḓo sala a khou ndi ḓo mu vhidzela tsumbedzo a ḓela naye. Thi mu ṱoḓi nṋe ndi ḓo sala ndi ndoṱhe hanefha ndi ḓo sala ndi khou dilana na dzi ishu dzanga na idzo dzaṋu dzo lugisana na mafhungo aṋu. Tshimbilani ndi ḓo konḓelela. Uri nṋe na nṋe ri vhana vha khotsi muthihi. Roṱhe ri vhana vha Potilo. Zwino iṅwe na iṅwe mboniso mbudza uri ni ṅwana wa vho Potilo. Zwi amba uri nga hu si lufu lwa makhadzi ha ro ḓo ri songo vhuya ra zwi ḓivha hezwi zwithu. Nṋe ri sokou ḓivha zwa uri nṋe nṋe ri vhangana mara tsiko ri vhana vha khotsi muthihi. Hai, ezwo no amba ngoho. Hezwi zwo mmangadza hezwi zwithu. Mara wa ḓivha zwa uri like na vhungana hashu habe nṋe nṋe ra tshi dzula roṱhe. Hezwiḽa zwithu zwa tshi tou vha saini uri pfhi malofha mathihi a nukhelana. Ha ni khou amba ngoho na nṋe zwo ḓi thusa vho nda ni fhelekedza fhe nda ḓa songo zwi ḓivha. Ende eish wa ḓivha uri ngori zwino nṋe nṋe ri khaladzi na khaladzi so a nṋe ndi nga si thu tenda khaladzi yanga vho dzula yeṱhe ende hu no uri u khou tambula nṋe ndi hone. Oh, khou amba uri ndi nambe ndi pfulutshele fhano. Ee nda khou puḽana uri kha ḓe a dzule ngeno ri dzule roṱhe. A nga si dzule yeṱhe vho nṋe ndi khaladzi yawe vho ndi khou tou i vhona nyimele. Ende zwone kale ndi khou zwi ṱoḓa u tou vha nda khou tou shonga u ni vhudza. Ee ene kha ḓi dzule roṱhe ngeno. A nga zwi tou sogola malofha anga malofha mathihi. Ha ndi khou tou namba nda tou takuwa ndi u paka nda ḓa ngeno. Ee kha yo paka ḓi ri dzule roṱhe because a thi khou wana uri like nda tshi ḓi mu thusa sa mungana wanga mara zwa zwi si enough so zwino ndo tou wana zwo uri khaladzi yanga which means ndi ḓo mu itela tshiṅwe na tshiṅwe ndi khou mu ṱhogomela kha tshiṅwe na tshiṅwe. A hu tshena tshithu tshine uri ḓo dovha lila ngatsho. Ire ndi takuwe ndi tshimbile. Ee zwi amba uri ene kha u paka ndi dzule roṱhe. Ndo lengiswa nga zwiṅwe mani. Zwi ndo ṱangana muṅwe munna mani wone. U khou ita zwo rwa musadzi. Ende fune vhana vho no rwa vhasadzi. Eish, ndo gane. Eish, muṅwe munna wanga hanefha mani. Uri tsa ndibene ngezwi. Ah, ro mbo ḓi foinela mapholisa. Eish, ndo pfa zwo mbora mani. Wo swika wana mulayo. Eish, ndo pfa zwo mbora mani. A vho ḓo ita mandebele ape vhana navho vha ita vha tshi bora. Vho mbo ḓi swika la vhanna. Zwo tambudzela vhafumakadzi na vhona zwo. Vha ḓo ndo ḓela mina nga mani. Mafhungo a ṅwana. A thi ola munna muṱhupei ola mutukana munna wa mi ola mutukana muṱhupei. Ro mudza uri ṅwana wa vha gabara ene ita zwa uri fhaṱisa. Tshiṅwe tshithu ri tea u tou takuwa nṋe vhana shavho. Ndo ḓela zwone afho uri a thi namba ri to hanengei once. Ri yo tsheka ṅwana uḓo before it's too late. A nṋe ndi dzhia ndi dzhena kha dza mushumo. Eish, mara problem ndi uri tshena nṱhanya na uri like thome ndi yo ḽa yani. Ah, o ḓa zwavhuḓi ṅwana musi ndi sa ndi. Vho give khou dzudzanya. Arali ndi ḓo amba nawe vho ḓo mudze ndi a khou wa swika muzika ko. Ee, a vha ite. Weki, a wo khou dzudzanya. Mboneni ndi na nḓala afho. A vha ite. Eish. Ini vho give vho dzudzanya seven class na zwi dzhia tshifhinga. A thoma ri ita zwa mushumo ndo vhuya ndi ita zwiula. U ḓo shumela ndi na nḓala musi. Ah, ḓo ḓo vha munna maosho. Wa fasiwa thi ngo bva kerekeni na osho. Ah, mara vha si khou kha. Eh, ndi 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 dzhena ṅwana anga ndi vhe nayo ine zwa. A vha i ḓo vhona zwivhuso. Fhethu ndo dzhia zwoṱhe ma ndo no lengesa mama ndo vhudza ya ma ndo vhudza vho ndo vhudza vho malume uri ndi kale ndo bva mna vhono ndavhelela zwino eish muthu ḓa sifano. Okay, vhana nṋe ndi vha ndi khou bva. Eish hayi mani songo bva tsumbedzo inwi ni ita ni favor mati ndi kombela uri inwi ni sale ni khou ṱhogomela hononi mushumo ende hetshiḽa sithanga maphophe tshi songo kanda hafhanoni ndi siho hezwi ndi khou tou zwi humbela maphophe a songo ḓa. Ini ḓo ndisa na vhathu. Hayi ma thi khou ṱoḓa khakhathi matsumbedzo a thi khou ṱoḓa khakhathi a songo ḓa maphophe ndi siho hafhanoni a thi nṋe ndi khou tou tshova maḓuvha mararu nyana fhaḽa ndi khou ḓo vhuya ndi ḓo vhuya ndi tshi fikisa zwa ṅwana Na sa vhuya. Etsumbedzo hafhaḽa vhathu ndi khou tou uri vha nenge muḽaifa fhedzi nda vhuya thi nga dzulisi hafhaḽa fhethu. Okay, ṱavhanya ndi bva. Maphophe a songo ḓa. Eh, ndi yo khiya ṱavhanya na tshifhinga. Security i vhe tight. Ndi khou Ahuna muthu ahuna muthu ane a ḓo dzhena. Na especially maphophe nga maanḓa. Ndi hone. Security i vhe tight tsumbedzo. Bye. Zwino zwine ndi khou amba zwone. Bosi ndi tshienda tsha ṅwana itshi. Ndi tshienda tsha ṅwana itshi. Ho mukala ndi eno dzhia ṅwana. Tshakale kare kwamba uri e Tshela kudzela pharo. vhutupero muvhudzi houḽa muthu. Zwino ḓo musaga afho ḓo mudzela a tshina muthu afho fhethu. Eish. Ḓo muthu nga gai zwino ṅwana u tsele. Ndi gala ndi ḽone man. Ho mukala ndi eno dzhia ṅwana. Zwino ndi vhudza mini musadzi ni. Eish. Tshikombo zwo ndi gala ḽo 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 ṱuwa hafha tshi dzula. Ḽo pfulutshela kha iṅwe village ri songo wana gai kana o ṱuwa na ṅwana a ri ḓi zwo ṅwana vha ḓi tshila kana itea Na mini kha muthu ane a ṅwana. ḓo khou shumisana ḽi nga tsiruke miluko mingafho ngafho ḽi gala. Ee hu na muthu Na muthu ende muthu ndi yone village. ahuna zwiṅwe. Sis. Hafha dzi ḓo A nambe ro dzula nṱha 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 mepe ri vhone uri ḓo dzudzanyisa hani zwithu. hu na muthu ane vhori u tea u vhulaiwa. Ndiliwa nga bono bono. Eish. Ndi khou vhona gole ḽitswu gole ḽitswu. Eish. Vho Gabara zwine vhone vha khou tea u ita ndi u dzhia ṅwana uyu. Eish, hei. Vha mu humisela kha vhadzimu vha hawe vha khou tea u mu isa muṱani wa hawe. Eish. Yo, ṅwana. Oi, ṅwana uyu fhethu. Eish, vhadzimu vha vha vho takalela luthihi. Ah, vhadzimu vha khou mmbona vha ngafhi? Hai fhethu ṅwana. A vha ngo takala. A vha humisele ṅwana vhadzimuni vha hawe. Hai, hoyu uri nṋe ndi wanga hoyu, hai fhethu. Hai fhethu. Ndi nga nama nda fa ndi tshi fela ṅwana. Uri a ṱuwe no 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 no. Ndi a hana nṋe. Hai fhethu. Arali vha ngo ita zwezwo zwi ḓo to fhedza zwo isa vhone kha vhadzimu vha havho. Hai, ṅwana vha ṱuwa nṋe. Tenda ṅwana a sala tshi vhidzwa upfi Gabana. Ndi wanga hoyu. Ṅwana kha ṱuwe. Kha ṱuwe ṅwana. Eish. Vho Midzi, ndi ri hoyu ha ha khou ya fhethu mani. Hai fhethu hoyu u ri nṋe. Eish. A huna na nga iṅwe nḓila ndi nga nama nda fa nṋe ndi tshi fela ṅwana hoyu. A vha feli ṅwana, ṅwana u khou tea u ṱuwa. Ṅwana ha ṱuwi. Vhone ahuna zwine vha nga zwi mixa afho mindandani yavho vha mixa uri vhadzimu vha si tsha muḓivha mathina. A vha khou nyaga zwone vhadzimu vha khou nyaga ṅwana wavho murahu. Eish. Izwo kha vha dzhie nṋe u sale ṅwana hoyu. Ṅwana ha ṱuwi. Ṅwana ndi wanga hoyu. Ndi ku gabarana uku ndi kwanga. Eish. Hey. Uri ni we mwali wanga. Ndi shapa no shapo. Ndi shapa niko to bvela thungo lufhiyo tshe nda ni vhidza tsha kale kale ngo. Ani busy. Ndo to ni vhidzela ino to amba na ini ngo mafhungo mango ane a khou to ndina ngo. Amazing. Eish akhaladzi anga ini ani vhuyelana naye ngo to ni bvisela na lobola ngo. Ndi ya dina leyo mango. Ho no itea ni ya zwino. Anyway, ngese zwifesesa zwanga no. Ani nṱalutshedzi ya be u dzula khou ndilela vhusiku na masiari hafhanoni ndo tori ndi thome ndi tamba na ini sa musidzana na musidzana nga tsha vhukoma. Anyway, vhonani nṋe bezwa zwino ndo vha na muṅwe munna ndi muḓini. Iḽa thuri ya munna. Ndi u ṱoḓa muḓini wanga mara like ndo no vha na muṅwe munna. Tshiḽa tshigevhenga tsha munna tshine na maḓini a tshi dzheni mara ngoho mwali wanga. Vhathu vho zwo sa tamba vho si zwone. A na ḓa na ntshonisa ngoho ini aye thoma ni vhe ni vhe no imanyana ngoho yo muthu ndi khwine nṋe na ni ri vhe ri khou tou thoma ra lugisa aṋu ngoho na khaladzi aṋu. O to ni bvisela na lobola ya ngoho mudzimu ngoho houḽa muthu wa ni funa u lila vhusiku na masiari hafhanoni a khou lilela inwi ni to sa ḓivha ngo tshire mbiluni yawe. A si khwine na thoma na to lugisa ngoho hezwo zwaṋu na hoyo muthu mwalivho wanga thi ni ḓo zwi vhona nga murahu ni ḓo zwi vhona uri nga ngoho lufuno khaladzi yanga u nalo. Ndi ḓo vhona u lugisa. Wa ḓivha ngoho vhaṅwe vhathu u bva tshe khaladzi yanga ṱuwa a vha vha funa u ḓa vha badela zwikolodo zwavho ngoho. Ene wana kha ḓi nyago vhusa ndi bugu ya mini ino ṱhamu yange ino dzula yo fariwa nga tshanḓa. Ndi bugu ya zwikolodo thi khaladzi yanga o ntsia na business. Oh, business yo khou ya phanḓa thi. I khou tshimbila nga maanḓa vhone ndo no tshintsha na nnḓu ndo no penda nga iṅwe khaḽa. Ndi khou nyaga uri hezwi a tshi vhuya a zwi vhone zwo tshelede yawe i khou shuma zwithu zwa vhuṱhogwa. Masiari. Avhuḓi. Nṋe ndo ḓa u badela tshikolodo tshiḽa kha mndakhulu. Oh, zwa zwino mndakhulu hawo. Ane a vha hone ndi nṋe ndi amba zwo ndo badela kha nṋe. Okay, ahuna thaidzo. Madzina Dzina ndi pfi Joshua. Joshua. Joshua Mulanguli. Okay. Mara i ngo fhelela musi tshelede. I ḓo ḓele. I tshi ḓa i tea u ḓa na dzi nzwalelo. A huna khakhathi. A u khou tambiwa u khou itiwa business hafho. A huna khakhathi na nthihi. Okay. Ndo livhuwa. Ndi zwone. Na mimi kweko iwana gani? Nikuya mini? Yuzako kone sisi kwa mibi. Wana mtoto. Ah, wabona. Sala mnendo. Yo. Okay. Ah, hey. Ah, for me. No, ndasema ndaka ndaka mtoto. Zino riko tuwa. Ndako tuwa wai. Anda kura dzirinya na kwa sisho. Tungo ramba nyana. Ruwa mazi. Zbiyo. Ai, ne matsina ne re mwa. Ndi vhona ungari nṋe ndi tshine zwine ra khou amba cause ndo zwi ḓivha zwo ri ḓo vhuya ra wana zwithu zwe ra vha ri khazwo. It's better amba u dzula fhasi afha nṋe zwo amba na muthu Ndo dzulela mini nge? Mara no sharp zwakuma. Ndi sharp. Ah. Zwino ti vho tomba nṋe a sa mbudzisi. Ndi sharp. Ndi ḓo vha sharp wani a khou ṱoḓa u amba na. Nṋe ndi vhudza vhathu khou nyaga uri zwithu zwe ra vha ri khazwo zwi wanulusiwe cause ndo ḓa zwa zwi wanulusiwa hu ḓo itea mini na ini. Ndo zwi ḓivha na zwi fhedza hezwo. Eish, ndi khou mupfa zwine a khou amba zwone. Zwino. Nṋe ndo ri ndi si tsha kona. Nṋe si tsha kona mini? U ḓi wana ndi si tsha tshila tsini naye. Ṱanganedzani. Ene a pfesese ngeno thi. Nṋe na ene ro vha ri khou anḓana zwavhuḓi badi. Wa khou amba zwiṅwe zwa uri vhathu vha ḓo zwi ḓivha. Ri ḓo zwi dzumba sa zwiḽa zwa lwa u thoma. Ndi khou amba ngoho. Ndo humela mushumoni zwino. Humela mushumoni? Ndi u tou bva ndi hone zwino, ndo ḓi rwa na muthu wanga na mushu. Ṅwedzi u ḓo i khou dzhena. Zwi amba u ḓo ḓi zwi ḓi U ḓi shumisa yeneyo account musi. Ifhio? Ya. Ene zwi ri ḓo nkwama zwo ri a ḓi lini. Hoyu muthu a nga ḓi vhuya zwino zwino hanefho. So ene u khou tea uri a ṱuwe. Ndi ṱuwa. A nkwame nga founu, ndi dzedzi vha na mufunzi wanga. Okay. Huna thaidzo. No, nda si na Ah, Vho zwi ḓivha kha shango ḽoṱhe na muthu ane nda mu funa u fana na ene. Thank you. Sharp. A tshimbile sharp. Khaladzi yangu gai ne? So chamba amba ini nṋe kale ndo lindela ndi zwino ri khou takutshedza uyu muthu. A ḓo ri ndi muzame nga call hafhanoni habe a si zwino a tshi ri khou dzhena dzhena. Vhona ngo to nga khou ḓi Ei, ndo fara maṅwe mafhungo ane hayo mafhungo a khou ṱoḓa ndi tou dzula fhasi. Vhathu ndo fara mafhungo. Rembulani sedzenge. Mami. Maongelo a si aṋu ano ya A khou bva na tshedza tshine tsha khou dzhena. A tou fara. Oho, mafhungo ene a fara a tonga ndi ndi a shishi vhukuma. Songo tou hwelela vhadzulapo ri thetshelesa. Shonisani mungana wanga maṱodzi ndikale vhathu mungana ndikale ngo ndikalesa we lolapa mungana lolapa nolapa Ukwatha. ngivona nikulani Ai, ndi khou sokou ḽa zwezwi ndi khou Muḓini nga ngeno. Muḓini nga ngeno. Hu na ṅwana khou hone nga. Zwaṋu ndi dzule hanefha zwirani afha. Mungana wanga Vha nṋe ndi khou mangala ini uri ni vhewa ngani nga ngeno. Ḓivha, nḓivha nṋe mungana. Ni themba. Ni ṅwana wa gai? Yuwi. Izwo mara ni wo khwaṱha. Mungana. Asizwane ngene Ah, mungana na wo bone khwaṱha. nayi. Ndi vhona miroho mungana. Ndi na vanhu makhwani mushumoni ndi khou shumela ngeno hayani. Eh, Pandira mushumoni. ndo no tswa ine ni ḓivha kale. Ni ḓivha Ndandiwa mungana. Ane no khangwa ai. Ndamdiva ndazina mungana wanga. Pane nda fa. Andikale mungana wanga. Ndini pangele. Anko. Eh, ango. Ndosaiva. Ango. Bye bye. Bye bye. Mafhungo ndi manzhi. Bye bye. Bye bye. Ne. Ndizone. Vho tshelede dzi hei ngi ngei family na ngei. U vhe u gidima so so funa. Nda khori ndi vhe ndi ḓe ndi vhudze vhewa mafhungo. Hola muṱa wanga vha khou ṱoḓa ṅwananga hu tshi vha ene muḽa ifa. Vha ḓa vha nyofa man. Ende heyo a si ene issue fhedzi. Issue ndi ya uri a vha zwi ḓivhi zwa uri nṋe ndo fhambana na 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 maṱodzi. Vha khou vhona nga na maṱodzi a ri tshe roṱhe. Lune arali ro vha ri sathu fhambana thi thama nda tshi nga vhudza maṱodzi uri mini a ri ite ṅwana wa vhuvhili nṋe nda ḓo misiwa nga nduni wo thoma thi a u thu vhonesa wo thoma wa nḓuni ḓuvha ḽa ḓi to bebiwa. Zwino ini u ḓo dovha muwanafhi? O no vha no ḽa khofha ni no tswa migana ni sa koni. O no wana tshiḽa tshine tsha mu tswela dzi tin fish. Yes, yes. Ni ḓo dovha na muwanafhi? Na ḓo uri issue ndi ifhio matsumbedzo thi? Issue ndi ya uri ṅwananga uri a vhe muḽaifa ngithi. Ro vha ri tshi khou vha fhethu o zwi ḓivha uri family yanga i funḓedzana. Ro vha ri khou vhona zwithu zwo fhelelaho nga maanḓa uri ṅwananga a vhe muḽaifa ngei. Riṋe ri khou tea u tou ita pulane ra ṱoḓa ṅwana inwi na vhuyelana na maṱudzi. Mafhungo mahulwane. Ya mara ya ona point so ri ḓo tou thoma ra tou wana issue yo luṱanya maṱodzi na nthu na maphophe thi which means hezwi zwithu zwi khou ṱoḓa vhuraru zwo riṋe ri tshi dzhena founu u bva ṋamusi a ri ngo tsha tou waḓela. Riṋe ri khou tou farisa tshigevhenge tshino. Ri khou tshimbila na miḓi ri khou tshimbila ri khou guda na miḓi ri khou ṱoḓa ṅwana muna ra wana ṅwana ro fhedza riṋe. A ro pfuma shango ndi ḽashu. Aḓani mini rali? Hezwi khou tou ri sia ri ri khakhathini vhukuma badi. Nga maanḓa tsumbedzo nga maanḓa so zwine zwa amba uri mini masimba o humbela hana mugumo. Na luthihi khaladzi yanga ngoho. Oh, zwi khou amba zwi zwithu. A ri khakhathini zwa vhukuma. Zwino tsumbedzo ḓo tou mbudza. Inwi ni nga si kone u wana iṅwe khomba ine a nga ita uri Yo i yo gonye yo murei. yo. Hanefho no koṱa a no ngo tsha ḽi humbula zwavhuḓi ni ḽi dzeule zwavhuḓi. Hai hafho vho Yo no vhuya bege nṋe ḓo sa ndi tshi amba na nthu hafha. Ri tou zwi bva. Okay, tshiṅwe tshithu futhi before ndi tshi ṱuwa ndi khopela uri haya mafhungo. A zwi ambiwi zwezwo. Ha na luthihi. Vho Maphophe a zwi ḓivha u ḓo mbilikimela ngazwo u ḓo ya ngei kha family yanga na muḓi vhutshilisani. A zwi ambiwi hezwo zwithu. Ri a ḽi ḓivhe ḽi a gwala mukwato uri a ḽi tea u ita zwavhuḓi. Nga nḓila ine like ri vhararu ndi zwanḓa zwa 6 ri no mu wana ṅwana a ḓo ḓi vhudza. Ha na luthihi. Habe ṅwana ṅwana thu lwa ṅwana u tshi hone nḓaho na uri sa ḓi zwoga. Kana ra ṱavhanya ra vhidze no ḽa musadzi waṋu. Habe ndi musadzi waṋu uḽa nangwani. Uyu ha khou huma Ra ṱavhanya ra khou na Ee, ngori ndi musadzi waṋu. Ḓo sa ndi tshi amba na zwi ra itisa hani. Okay, okay. Kha u ḽone iḽo ḽine u ya khou amba ḽo tou ri ni yo tshinya musadzi. Gabara. Gabara. Ngoma Vuwa. Eish, ndo ni ḓisela mathambo vuka. U ḓo ni takusa masole ya muvhili. Hey. U ṱavhanya. Vha ḓo shuma no vho mane. Wa shuma inwani. Inwani. Ṱavhanya ndo ri. Songo thetshelesa inwani. Ndi mushonga unoyu. Mushonga u thetshelesiwi inwani. Wo iwe ndo vha vha sa dipe. Inwani. Aye. Uyu a si wone uyu vho mane. Zwino zwine na ḓo ngitela zwone ndi u ṱoḓa muraḓo wa muṱa waṋu a ḓa ni ṱhogomela fhano. Nṋe ndi nga si tsha kona. Ndi na vhathu vhanzhi vho lindelaho u thusiwa ngei nnḓa. Muraḓo wa muṱa. Ee, muraḓo wa muṱa waṋu. Ah, zwi nga si ḓo tshimbila nga heyo nḓila vho mane. A huna na muthu na muthihi wa nge muṱani washu ene a khou tea u zwi ḓivha zwo nṋe ndi fhano. Zwi khou tea u tshimbila ngori nṋe ndi nga si tsha kona. Nahone havhaḽa vhathu vhone vho mane a thi tsha nyaga u ḓibadekanya navho. Gabara itani plan. Ah, mara muṱani washu nṋe thi khou humela. Ende a thi a vho ngo tea u zwi ḓivha. Nyangani muthu a ḓe a ni unde, nṋe ndi nga si tsha kona. Vha tshi khou amba vho maine. Fhedzi kha vha ndi ḓo thoma nda founela hoyu wa khaladzi. Nda pfha uri ene uri mini. Fhedzi muṱani washu ndo vha ndi si nyaga u humela vha ḓivha. Fhedzi ni songo kovhela ni sathu kwamana naye. U kovhela iḽi ḽa ṋahasi. Ḽa ṋahasi ni songo kovhela. A vho maine a vha tu mpha vhuḓuvhanyana nda thoma nda dzudzanyele fhungo ḽi fhano na. A ni kovheli ni sathu amba naye. Hai kha vha ndi ḓo ḽa marambo a ṱhoho nda pfha uri wa khaladzi yanga uri mini. He mushumo. He mushumelo. Maṱodzi. Sorry, like, ndi nga ṱoḓa mini? Vhuya na ndo ḓa kha mushumo. Like enough no ngo ḓi vhudza zwo fhasi. No amba na nṋe. Sorry, tshinyalanga. Nṋe khou tou zwi humbulisani zwa ṅwana washu o ngalangalaho. Zwa ṅwana na nṋe ndi khou stressa ngazwo mara thi khou pfesesa uri u khou ṱangana mini hafhanoni khou ri inwi ni khou ḓo amba mini na kha murero ni dzhene kha point uri ni khou amba mini. Ndi vhona unga ṅwana a nga wanala arali nṋe na inwi ri si khou anḓana. Mara tshithu tshe tsha ita uri ṅwana washu a ngalangale a si u lwala tshithu. Ndi khou amba ṅwana o no ngalangala ndi khou amba khori ri mu ṱoḓe ri tea u vha ri so ri tshithu tshithihi. Maṱodzi. Nṱoḓe. Ndi ni vhudze zwiṅwe zwithu. U tea u ni vhudza ngoho thi mbilu yanga yo vhavhesa nga maanḓa nga maanḓa ndi tshi pfha tshipfi inwi Maṱodzi ro funana 5 years yoṱhe nda nda badetshela lobola na bva kha nṋe na ya kha tshigevhenga kha shango ḽoṱhe hafhanoni Maṱodzi na to ya kha tshigevhenga. Ni khou amba nga zwo fhiraho arali tshi amba nga So inwi ni zwi ḓivha zwa uri ndi fault yaṋu ye ya ita uri houḽa ṅwana a tswe ngori arali inwi no vha ni songo funana na tshigevhenga ḽiṅwe ḓuvha ṱhaṅwe houḽa ṅwana a ḓo vha a tshe hone. Inwi no mpfa zwo ndo ri mini? Ndi khou amba nga u ṱoḓa ṅwana inwi ni khou mbudza zwiṅwe zwa thungo. No ndi khou zama u ni sumbedzisa uri ni zwi ḓivhe uri houḽa ṅwana ha ngo sokou ngalangala fhedzi ḽiṅwe ḓuvha ṱhaṅwe ndi tshetshiḽa tshigevhenga tshaṋu tsho mu dzhiaho. Anyway, arali ni serious na zwine nda khou amba thi it's fine. Ṅwana ndo tou mu hwala 9 months ṅwananga thi. Ndi ḓo nda mu ṱoḓa. Maṱodzi. Maṱodzi. Ane zwi no khou zwi humbulisa. I was open to you all my niggas. Busy working hard for the living. Tryna grab your attention. Trying, trying to impress you. By you choose your favorite niggas. Choose your favorite. Ah, Nda, ah, vho Midzi uḽa wa khaladzi mbo ḓi namba a swika khoyu. Hai, ndi ḓo vhafha tshifhinga vha sala vha khou dzudzanya mafhungo na khaladzi. Hai, Nṋe ndi ḓo vha ndi khou mikisa mindandani yanga afho nnḓa. A huna na dinani vho Midzi. Hu ita hani khaladzi yanga? Ndi hani khaladzi yanga ino humbula pfa ngeo? O vuwa. Zwavhuḓisa. Ee, luṱingo lwe nda vha ndi khou mu foinela mara nda ndi na mafhungo a khaladzi yanga. Mafhungo ndi afhio khaladzi yanga? Mafhungo ndi a uri sa izwi a tshi khou ḓi mbona khaladzi yanga ndo rali a thi koni na tshithu. Ndi khou ṱoḓa muunḓi hafha fhethu. Ndi khou tea u tou ḓa ndi hanefha kana ndi khou bva ndi hayani? Zwiṅwe na zwiṅwe mara ndi vhona unga ḽa khwine ndi ḽa uri a bve hayani ngori hafha ri nga si dzule ri vhavhili hafha. Ene a nga namba a tou ḓa khamusi luthihi kana luvhili kha vhege. Mara vha vha khou ṱoḓa thuso nnzhi musi. Ee, thuso ndi khou i ṱoḓa ngori naho ku kugabara na kwanga ku khou nyaga u ṱhogomeliwa hafha fhethu. Ndi khou tea u ṱuwa nako dzherani kana ndi khou ḓa ndi khou ku ṱhogomela hanefha? Hai, ḽa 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 dzherani ḽi nga si vhe ḽa wina. Hoyu ṅwana a tou humela ngei dzherani vhabebi vhawe vha khou ḓo mu vhona vha namba vha mu dzhia. Ndi vhona unga ndi khwine ene a tshi tou ḓa tshi mu ṱolela ndi naye hanefha. A huna khakhathi khaladzi yanga, u ḓo ita ngo ralo. Kharali zwi khou ralo khaladzi yanga ndi nga takala uri ndi mu vhone luvhili kana luraru kha vhege nthihi hanefha. A huna khakhathi khaladzi yanga. Hai, kha ḽi lale hu heḽo. Hello. O re ke? Eh, emanya. Emanya ka drama. Ah, tšhelete, tšhelete. Eh, mahanyane ka drama ya gago. Ke kgathetse ka drama ya gago. Go tshwana, ke o sendela tšhelete every month ke o fa tšhelete. Jwale ha emanyane ka eish emanyane ka drama ya gago. O fa tšhelete every month motho. Aowa man, aowa man. Emanya a a a bona bona. Ah, not bona jwale. Please, please ke a go ke a go. O fa tšhelete every month motho. Awe. Da. U khou fhiwa tshelede. Da. U khou fhiwa tshelede ṅwedzi muṅwe na muṅwe. Eish ene a tshi zwo bvelela Ndi khou tea u zwi tshena. Ah, eh, ene zwa ḓuvha mwana nṋe. Ndi khou amba naye, ndi khou amba naye. U khou fhiwa tshelede mbudzeni. No ri mini na? No ri mini gai? Ndi ri Ah. mbudzeni hela, hela. Vhuyani ngeno. Oh, oh, nda. No no zwa ḓuvha nṋe thambiwa kuṅwe na ene. Ene ndi mafhungo na nṋe. Namba ni ṱuwise zwezwo. Namba ni ṱuwise zwezwo. Tshina vhafarekano inwi. Ṱuwiseni zwezwo. Ari busy ayo maniga ari busy vha tshi khou pfa ungari vha khou wina vha tshi vho vhudza vhathu ngari vhone vho no tsina a ni vhonina Theo o vhuya a ni shonina Mukomana wanga no mbo ḓi namba na swika. Ndo namba nda swika nda sa swika ono kona uri zwa si tsha dzula. Khombo uri ni ṱavhanye ni isa fone u gavhara vha vha Fhedzi ḓuvha ḽi kha ḓi fhisa ra sa ḓo ya ḽo no Ri songo sedza ḓuvha ndi khombo uri ni mphelekedze zwino ndi nga si tsha kona u lindela a thi tshena tshifhinga khombo uri ni ṱavhanye ni mphelekedze. Thaidzo ndi tshikhala tshilapfu u bva afha u swika A huna ndavha murathu wanga mphelekedze ro ḓo swika naho ra si ra lenga uri ḓo dzhena mphelekedze zwino. A huna thaidzo kha ri ṱuwe. Nambani ni mpetshele bege yanga ngori ndi nga si ṱuwe ndo hwala bege. Mau. Uri mine No vha vha ntsia. kha sala hanefha ṅwana ḓo vhuya ni tshi ṅwala hanefha sorry. Eh, eh, nṋe nṋe ndo vha na nḓala ndi zwino ma uri tshimbila. Nḓala ya mini ndi ḓo vhuya ndi tshi mufha zwiḽiwa. A no ngo bika ka nini? Ro bika ḓo vhuya tshi ḽa. U ḓo vhuya a tshi ḽa u ḓo fhiwa zwiḽiwa. Oi, no nṋe ndi khou nyaga u ṱuwa na nṋe. Oi. U khou ṱuwa khou ya gai zwithu zwo ralo Kha ḓo sala. Vhotsa vha tshi gonya vha tshi ṱoḓa vhavhi vha ḓi vhona vha zwi goda mbilu i tshi rula vha tshi boda tsinda vha ḓi vhona vha zwi goda kha muṱupei na maṱodzi ono shanduka miṱodzi ṅwanuna vho midzi tshivhi tsha Dzo tshimbila tshavhuḓi nga nḓila. Nga mbo ri ḓila dzi tshimbila tshavhuḓi. A u ngo vhona flow. Yes, yes, Yo yes. process ya vhuḓi nga maanḓa. Hezwo zwine nda khou ṱoḓa u pfa zwone. U sala nthihi ine ya khou gidimisa ḽifhasi. Mara hanefha vhukati hafha. Ri nga ita lini? Hai, mara ri zwifhe ri thome ri ri nyana. Vha ḓo mbudza details dza hone uri ndi dula dzi. Vha mbudza mafhungo a vhuḓi badi. Ya, zwithu zwoṱhe zwi ḓo tshimbila. Ini ḓo ni vhudza uri ri ḓo zwi itisa lini. A huna Ya, ndi zwithu. A huna ri ḓo gidimisa. A vha zwi ḓivha zwa uri ha hune ha vha na nṋe founu. Yes, yes. Ine yone ine khou tou vha nyamisa boss. Ndi tshi maṱudzi. Maṱodzi? Maṱodzi mana na. Eish, ende ndo humbula zwiṅwe zwithu mani vhone nga muthu maṱodzi. Vha ḓivha ḽiṅwe ḓuvha maṱodzi ne o ḓo dalela musiwa ngei hune nṋe nda dzula thi nṋe ndi dzula musiwa. Zwino then a mbo ḓi dzhena khoḽo. Hezwi u tshi dzhena khoḽo ne a dzhena khoḽo hetshiḽa tshiṱhanga muṱhuphei. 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 U kona u pfesesa. Kha maṱodzi. Kha maṱodzi boss. No ḓo fhethu nyani nga maṱodzi. A thi ḓivhi nṋe ende ri nga si ite mafhungo a ṱoḓa ṅwana ngori a ṱoḓi ṅwana na maṱodzi vhone vha siho. Vha kona u pfesesa musi. Sa muthu kana u muvhi u khou ḓo humbula u dovha vhuya ngei. Havha vhathu vha na vhaledzana ende vhone vha tshi khou amba so uri maṱodzi u khou vha bora. Vha nga vhona uri houḽa muthu u khou fila vhuludu boss yanga. Wane ndi songo zwi vhona kale zwithu na musi. So a zwi dini ri khou ita so. Hetshiḽa tshiṱangani u tshi dzhie na tshipanga ḽa na tshifarafara. Mangwana. Ndi ndi mufarafara ḽa mukala. Mangwana ndi khou tou mufarafara. Uḽa muthu ndi ḽiṅwe swaro swaro ḽi phari ine ri khou tou i panga ḽa thi nga ḓo tshintswa uri nga vhatukana. U khou dalela ḽa Haḽa mwana u dalela nga maanḓa. U khou dalela Thi nga ḓo zwi kona zwo ṱanga. Namba ni ni fhiwe ndi zwino. A vha ndi muyela. No ntsini nga baba mukala. Eish, vha tou pfa u tshi pfi ndo vhulaya vha songo ri mini mini. Eish, mbulaya zwi ḓo ri vhangela mapholisa o nyaga madunzi a ḓo ṱwa kongonga. Vha ḓo zwa uri muthu a vha khou vha nyadza na hetshiḽa tshifhinga vha tshi ngo mu thusa uri vha khou mu ṱoḓisa ṅwana. Ane na muḓivha uri na munhu Uri wone ndi tshigevhenga muḓini wawe dzhene tshigevhenga. Fhedzi zwithu zwo amba vha badi vha tshi mbudza uri o vha vhudza uri muḓini wawe dzhene tshigevhenga u khou amba uri mini. Yes, yes. Ai man, kha ḓo fhumula na ene man. U sokou lila u khou lilela mini ono ḽa. Na vho midzi vha gai vha ḓe vha ite mindandani. Vho Gabara. Khaladzi dzanga. Hu khou itea mini kha vhone? Nṋe ni zwi vhoni zwine zwa khou itea. Vho Gabara Inwi, uyu u khou ṱoḓa mini fhano? Ini a dalela nzhi. U khou ita mini hafho noni? Wa ndi funa mufumakadzi wa boss ini ya nda. Nda, ini Enda enda eh mthanga vhudza nṋe. Hey, ifani, ifani, khumulwa. Amba. Inwi na tou vhone na khou vhone ni khou ṱoḓa vhone no tou tsengisa. Eh, ri khou ḓela ini. Ah, ni nnyi ini na? Ah, ni nnyi na? Ndi khou vhudza nṋe. Eh, ndi khou vhudza ni nnyi ini kha maṱodzi. Ende ni nnyi kha nṋe inwi? Ah, thi dzhali vhone ma. Wa Eh, tshi mna- funa na enda eh. Eh? Songo mphushe khotsi. Ah, ni ḓo ita mini? Songo mphushe. Ni ḓo ita mini? Ngori arali ni wovha u tanu no fhedza 2 minutes vha tshena swika vhone mara na zwine na khou ita vhone. O dala mini? Ḓo mudza mini? Songo dzhenisa. Embudzeni. Kha nṋe na inwi ndi nnyi muṋe wa maṱodzi? Ndi nnyi muṋe wa maṱodzi kha nṋe na inwi? Gentleman ri ḓo tshinyadza badi. Ah, u tshinyadza kha mini? Ah, no tshinyadza no tshinyadza nyini. No duma u dzhena zwigara nafho. Eh, khotsi mne, khotsi khotsi mne mafhungo na fhungo taliwa. Wa ndo tshi swika afha si ambe zwo uri mafhungo na fhungo enda a songo mphudza nga mafhungo. Hey, hey, hey. Khotsi mne. A ḓi bvise ka nomboro yawe ine yo i pulana. A nga mushumeli. U khou laṱa point ene. Na maṱodzi ndi a tsamba naye. U khou laṱa dzi point ene. Na maṱodzi ndi a tsamba naye khotsi mne. Ndo zwi pfa khotsi mne. Yes, yes. Vha vhudze na maphopho uri na maṱodzi ndi a tsamba naye na ḓuvha na ḽithihi. Ri ḓo ni ri ḓo ni vhulaya. Yo, right, like. Ndo to ku adopta ngei fhasi. U khou adopta gai? Muṱani ufhio nayo une a u funa ṅwana wau? Oh! Vho midzi. A zwi ṱoḓei nḓuni ya vhadzimu. Ni khou rasa, ḓo ni bvula zwienda ni dzule fhasi. A ni na mikhwa vhonani. Zwi khou itwa nga hoyu wo mpheṱa uyu. Sorry khaladzi yanga. Ni si sorry man no ḓa na kha na hoyu mukomana wa ndo ya ṱoḓi zwi tshi ḓivha muthu. Vho Gabara. Ndo itani? Ndi khou vha vhudzisa a vha khou fhindula zwithu zwi no khou pfala. Anyway, wo ḓi vhona zwithu zwine zwa khou mangadza. Khou mangadza wa mini? Ndo vhona heyi dayari fhasi ha mmbete wa ndokhulu. Khou pfa ndi sa ḓivhi zwori ndi dayari ya mini. Ndo shavha no tou i vula ngoho. A i vule. Vha zwikolodo David Adziambei 150 Gabara ei tshelede nngafha 7500 Gabara ḽa ḽa mukalaha mululu hanevho havhaḽa vhe nda ṱangana navho badani hetshiḽa tshifhinga Rabumbulu Ntsieni 4500 ei Avhele Mudau 1000 Ise phanḓa hapfi mission done u vhulaya muṱuki Ee muṱuki muṱuki a si uḽa muḓulu wa Vho Gabara Tieni u khou pfi o vhulayelwa hani a zwino khou pfa ndi sa pfesesi nṋe hapfi u tswa ṅwana u tswa ṅwana Ngoho mbilu yanga i khou vhavha. Hoyu ṅwana uyu we nda hwala uyu. Ngoho ṅwananga ndi a ḓisola na zwa uri ndo u dzhiela minyangi kha vhabebi vhau he wa vha wo ḓi dzulela hone wo ḓi takalela u na mme na khotsi. Zwino nṋe ndi khou kekeledza hafha na iwe a thi ḓivhi na zwo ndi u fhe mini. Kha vhutshilo pfhi muthu wa humisela tshifhinga murahu a tou ḓisombolola sa watshi ndo vha ndi tshi ḓo humisela murahu nda tou humisa ḽiṅwe ḓuvha khamusi nda u vhea hanefhaḽa hau getheni. Zwino ngori nda u vhea a u tshimbili a si hanefha dzimmbia na masunzi zwi tshi nga ḓo na zwa dovha zwa u vhaisa vhuṱungu. Ṅwananga mbilu yanga hezwi ndi tshi khou amba ya mafhungo yo vhaisala vhukuma ngori iwe u khou sogola na nṋe ende iwe u malofha a si na mulandu muthu ane a vha na mulandu hafha ndi nṋe. Zwino inwi mulandu ni tshi tou ḓa na ṅwana mutumbani. Oho ṅwana a khou sokou lila afho muri vhone nṋe thi ḓivhi ndi ite mini. O dzulani fhasi. Vha tshi ṅwana una ndo ḓa dzhiwa lini? Ah, khamusi havha muthu vha ḓo swika vho matshelo mba matshelo. Ima ndi ṱuwa ndi yo mu lugisela mushonga une wa ḓo mu dzinza. Na benda ṱoḓa ndi tshi bva. Ha, ndi khou mu lugisela mushonga u ḓo vha right. Luga. Hello. Ndi Maṱodzi. Ah, mungana wanga. Ah, iwe ndi ṅwana o ḓoleliwa ngeno we. Okay. Ndi ḓo ḓa ramba. Ho luga. A ri nṋe ndi khou tea ndi ṱuwe zwino. Ho luga. Shumeni. O fhedza hafha mushumo u fhedza u khou ita so a hu tshena zwithu zwine nga tori zwi ḓo rema fhano. Ya, ndi khou zwi pfesesa zwi amba uri afha Dziṅwe business dzi ḓo ḓivha dza no maḓuvha dzo no vhuyesa. Dzo no vhuyesa. Hao, o ne ngibitselela ka manje. Khakalula. Hau, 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 hau. Wena Hao munaka batho. A wa tsebela lumpona. A o feel happynyana. emanyana ka eish, wena o kena kana so man. Au appointment call. Hao munaka sa ke tse appointment re bone munaka. E boss, e a vha ḓo vha vhone. Dzhenele mafhungo a Matshidiso. Lo bona la le wena mo. Kuneng o tsamaile ngwana munaka. Matshidiso. Ene wa itse le ngwana wa re batla kwa. Wa kula ngwana, wa kula. Ke botšiše ngwana wa Ene taba e batla wena tata gae. E batla wena nna le wena re tshwanetse re tsamaye. Ha una timing msala, ha una timing. Timing ya eng? Yo. A ke O no kena fela. Wena monaka wena. Ke a tseba. So ke mang a founang mo? Ah, ke business. Ya, nna ke tlile mo ke tlo bula le wena ke. O tlo bula le nna? Ke tlo bula le wena. Ga nto naganang. Bana. Nna le wena ra tsamaya or else nna ke a bula. Nka no ka molata ngwana o le a tlo bulang le mo. O dula jwang ko gae nna ke le ko ko kwa. O re na choice. Ha ona choice. Ha ona le drama ke. A ke a ona mo ke yang teng. Oh. Ha a na choice. So anyway. Welcome home. Ka leboha monaka. Welcome home. Ha na choice. Ba jang bana kwa? Bana ba kula. A ke re wena o sa batle le ba bona. A o sa tla, o sa re tjhakela, o sa re founela. Ke a founa, ke a senda tjhelete every month. A ke batle tjhelete nna ke batla wena. Gante bana ba ba godiswa ke Ah, askies, askies. Welcome home again. Thank Ke na le wena mo. Sa. Mushumo. Mushumo ae. Muṱuphei. Ndi khou ḓa. Mueletshedzi. Ndi nṋe. Ni kamba nga mini na vhona? Ai, zwo ndi ene nḓila yo tou lumedza khaladzi yaṋu e. Sorry ni mpfarele mara zwi khou tou mangadza no ḓa fhano ni no ḓo ita mini na fhano? Khaladzi yanga nṋe ndo ḓa ngo tou ndi hanefho a tshi khou tshimbila. Ro ṱangana na Hai vhaḽa vhathu vha khou tshina nṱha yanga ni a ḓivha. Vha ri mini? Vha khou nyaga nṋe ndi tshi vha bvisela muḽaifa. Hai? Avhaḽa vhathu vha khou tou ita siḓalana ngori na nṋe no vho mbudza same thing musi vho ri ndi vha khou ṱoḓa ṅwana wanga a tshi vha muḽaifa khavho. Ee, zwino inwi ambani hu khou itea mini a ni sa thusa ṅwana hangei. Ha nṋe ṅwana ndi ḓo muisa ndo tou lindela u tou fhedza nyana miṅwe mishumo nyana hanefha hayani then ṅwana ndi ḓo muisa ngei. Ndo vha vhudza uri hu sathu fhela vhege ndi ḓo vha ndi khou muisa ṅwana ngei. Zwino ene ṅwana u gai? U hone ṅwana o bva na maṱudzi zwino hafhano mara u hone ṅwana fhano so ndi khou ḓo muisa ṅwana hu si kale. Hone inwi zwavhuḓi no ḓi ita mini na fhano? Nṋe nda ndo ḓo ni vhudza zwezwo no ṱoḓa u tou ḓivha zwavhuḓi vhuḓi afha thi khou ita mini inwi ni sa khou dzhia ṅwana na muisa ngei. Ngori nṋe thi khou nyaga u tshinyiswa luvhi ndi vhaḽa vhathu vha ngei. Ha inwi songo wara ṅwana ndi khou ḓo itani? Ṅwana ndi khou ḓo muisa thanga vhege dzawe ndi khou ḓi tou fhedzisa nyana kuṅwe kushumo kune ndi tshi tou fhedza u fhedza ndi ḓo muisa ṅwana ngei uri a vhe muḽaifa. Hone why avho vhathu vho vhudza inwi uri inwi ni vha bvisele muḽaifa? Nṋe a thi khou pfesesa hanefho uri ni nga ni vhudza nṋe. Sa izwi ni khou ri vhege ḓaho ḓo isa ṅwana zwi amba uri na nṋe ndi ḓo ṱuwa na inwi kha dzi vhege ḓaho. Ha? Inwi no ḓo vha ni hafhanoni tshifhinga tshoṱhe hafhanoni? Ee, ndi khou tea gai? Inwi zwavhuḓi inwi tonga muthu no tou rumiwa upfhi ni yo ṱola zwa uri mafhungo ane a khou itisa hani musi fhaḽa Nṋe ndi fhethu. khou ḓa u dzula fhano thi fhano ndi amba na wanga ini ni khaladzi yanga ndi khou ḓo dzula fhano ndi ḓo vha ndi tshi khou vhona na ṅwana khathihi a zwi dini. Ee, no vhuya vhea bege. Ri ḓo kona u vhuya ri tshi amba zwithu. Give them in the eyes and let them see. Lord, I pray for my peers, for better things. I give them in the eyes and let them see. Avatofunzwa nganyi ushumarisa koni lushaka luḓaho avatochila hani vasina voḓitika. Lord, I pray for my peers. Chinaki aye. Uri Ndi hone. a nṋe ndi right u khou ṱoḓa na khou ṱo nkhakisa ndi khou ṱo swela masiari mangafho. Ah, so ndi khou ṱoḓa na Tshinaki wone. Hai, ho muthu. Ha wa fhano. U mu ṱoḓelani? Hai, ndo ṱoḓa u mu vhona ndi maḓuvha nyana ndi sa khou mu vhona. Hai, ha hu na luthihi. O guma mbona lini kana? Ndi na tshikhala ndi sa mu vhoni. Ha hu na. Oh, look. Okay. Vha boso hanefhano ndi eḓela ḓuvha na ḓuvha hanefhano ndi eḓela ndi khou tambula ngauri vhana boso vha na pulane ngafha. Ee, okay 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 boso okay boso. Ha ngo bonya ita vha nameli o dzhia vha nameli o dzhia. E vhana. Yes. Ndo vha ndi tshi ri ni nga tengi sala murahu avha inwi ni no rango tsala murahu ndo vha tshi ri you and I we going high fhedzi khonani no ngomba ai khonani yanga yo ngomba khonani yanga yo ngomba yeah ndo vha ndi tshi ri you and I we going high fhedzi khonani no ngomba yeah ndo vha ndi tshi ri ni nga tendo ntsala murahu zwoṱhe zwinwi na nyita zwi ḓo ḓa murahu ndi vhona ungari a thi ni vhoni musi ni navho tshifhinga tshoṱhe ni khou nyamba na dzanu khonani zwoṱhe zwinwi na nyita ṱoḓo ni ita ṱungu woṱhe na mpfisa ṱoḓo ni pfisa hone ni zwi konani musi ni navho tshifhinga tshoṱhe ni khou nyamba no dzula khonani okay. Utungu wena mpfisa mngana vhufhira phame arano khakha ini ni gude ni gwadame zwine na ita unori vhaṅwe vha zwi tame ara zwi zwone mngana ni amberi itane wena mpfisa mngana vhufhira phame arano khakha ini ni gude ni gwadame zwine na ita unori vhaṅwe vha zwi tame. Emagwegwe. Abanya. Ah, mungana wanga. Ngorumi. Enda right mo. Right, right. Eish. Ndo khou ṱoḓa ndi khou ṱoḓa u ndo khou ṱoḓa ndo kwamba na boss uri nga founu. Eh. Zwithu zwa hone a zwi khou vhuya badi mam. Eish mina. Na problem bado. Yami. Diary wa kono ngori. Ah, nṋe ri khou ḓa zwa diary mosha. Ah, Nya mi nga diary. Huna zwithu zwine nda vhona ndi nga zwi ṱanganyisa fhano kha diary ndi nga sala ndi khou tshila mungana wanga. Zwi ḓo ita masheleni na. A baya baya. Eh, zwi ri mpangeni khazwo. Ndi mpange. Eh, pange. Khezwo zwithu. Eh. Mara ndi nḓila dzavhuḓi, ndi nḓila dza khwine, a si nḓila dza Oh, nṋe ndi nya nḓila dza hezwo zwine nṋe tsha thi tsha ita zwa vhugevhenga nṋe. Ah, Ah, kwamba ngoho mungana, kwamba ngoho mungana. Ah, kwamba ngoho mungana. Eh, a ri ite. Zwa vhugevhenga? Ah, nṋe tsha ita zwa vhugevhenga. Zwino. Ah, ndi nga na tsiri hone tsha ita zwa vhugevhenga mungana. Nṋe ndi khou nyaga u ḽa tsimbi, tshelede nga nḓila yavhuḓi. Zwino nyo itisa. Vha tshi nga nḓila ndo ḓo sala ndi na malofha mungana wanga. Tsha nyaga vhutshilo ha murahu mungana wanga. Eh. Serasi mungana. Zwino ndi fa. Ah, ni nga namba na tsiri hune zwa vhugevhenga. Ah. Ndo ḓi na mathomo nda sa zwi funi. Ah, ḓa ka vha zola. Zwino mvaela. Ana uri rane ndi ite zwanga na bosi yanga. Ah, ita zwa na bosi yanu. Na nṋe ḓo ita zwanga na vha zola. Ndo vha farela maṅwe mafhungo ane a si mafhungo ya u takadza. Ndi khou ri ndo vhona uyu tsumbedzo na maṱodzi vha badani hanengei vho farana nga zwanḓa. Spikicho. Ndi khou ralo dado, ndi khou ralo. Spiki piki ni khou ri mini? Ndi khou ri ndi khou ralo ende futhi vhone vha ḓo Ni na vhuṱanzi ni? Ndo tou vha vhona nga maanga yanga mavhili. Tsinga tshipikiri. Nda? Ndi khou amba ngoho a vha nthembi kha izwi ndi nga ndi sa ambi ngoho ndi khou tenda mara. O muthu wa khou mu themba. A spikicho tshi tsinga tsimpete. Kana nṋe ndi amba Spikicho ka vaya ku ḓo sala tshi zwi solve. Ndi zwone dado. Okay spikiri. Tsumbedzo. Vhathu vhala vha khou dalela mani boss. Ha vhathu vhala vha khou dalela mani. Ho thoma muṱuphei. Ho thoma muṱuphei. Zwino ndi tsumbedzo. Ndi tsumbedzo. Hezwi khou tou ḓa vhone vhane boss. Eish. Zwi ḓo ntswikisa sifuni yanga hezwi. A ndi ḓo isa muṅwe muthu vhathu vha fhano vho ṱuwa nga magulu. Ni a ḓivha ndo takala nga maanḓa no kona u swika shumisani. Mafhungo uri ṅwana ngo zwino mudza. Ṅwana no tswiwa. Ni khou mbudza mini? Na ni gai ṅwana a tshi tswiwa iṅwe na hone? Ndo ri nda ndi siho nda ndo founelwa nga muṅwe vho. Ṅwana a gai? A gai ṅwana Nda na? musi eḓela nda nga muhwala ḓuvha ḽi khou fhisa. Munna wanu a gai? Ṅwana ufhio? Munna wanu khou tsha ṅwana ai. Ro fhambana ndi kale. Ngo mbudza mini? Ro fhambana ndi kale ndo wana muṅwe. No wana muṅwe? A gai na uyu ṅwana a tshi tswiwa? O vha a siho. O vha afhi? Ndo bva hu sina muthu hafha muḓini. Na sia ṅwana yeṱhe iṅwe. Na bva na sia ṅwana yeṱhe. Maṱodzi ni khelese. Ni khelese mungana wanga. A thi ḓivhi thimu zwithu tshi ḓa nga tshiṅwe vho thi. Zwino songo kwata mungana wanga sorry na nṋe hone ni fhela sorry. Habe ndi khou vhidza ni khou ḓi ri khamusi ndo ndi ḓavho. Sorry Ine vhathu. vhathu ma iṅwe. Mara musi ene na muḓivha ni nga nthusa. Ane ṅwana ni nga to mu wana matshelo ndi tshawo. A nga to nthusa muthu wa hone hange nṋe ndo bva hone. Ndo vhudza ngoho. Mpe namba founu dzavho. Yosefu i khou tshadzhiwa. Eish. Mara zwino nga ni thome ni to amba navho zwo ri iṅwe ni thoma ni to amba navho iṅwe muṋe zwi nga si ite. Ngo ita no nembe na vhamba ngo hezwi Ndi ḓo ya havho nda ambela navho mungana wanga songo vhilaela zwi ḓo luga ngo zwa vhukuma. Zwi ḓo vhuya zwa nndadza. Zwi ḓo luga mungana wanga zwi ḓo luga ngo ndo mu wana ṅwana waṋu. A thi A ri ḓivhi thembe uri uri ndo mu arali si tsha wana. tshila. Ai, a ri na vhuṱanzi a sa tshila, a ri na vhuṱanzi. Habe u thoma A ri na a ri ime kha ḽa positive uri ṅwana u ḓo vha khou tshila. A ri ime kha ḽa A thi positive. Michael. Mungana wanga tendani zwa uri ṅwana u khou ḓi tshila inwi. Thi Mudzimu vha a ḓivha. Mudzimu vha a ḓivha thi. Ndi khou amba ngori o thoma vha na mavharivhari uri hoyu munna wanga maphophe ndi ene o dzhia ṅwana ngo ndi tshigevhenga. Zwino na muthemba munna wanu maphophe ene? Ene ndi a muthemba mara A tshigevhenga muthemba futhi? A nga si zwi ite the way ine a mpfuna ngayo na nga nḓila ine a funa nga ṅwana. Mara a zwi thembisi mungana a thi muthembi munna wanu. Na ni sa muḓivhi thi muthembi. Ni songo amba hezwo. A nga si zwi Sorry mara sorry. Zwi ḓo luga thi. Zwi ḓo luga. Zwi ḓo luga ngoho, zwi ḓo luga. Zwi ḓo luga mungana wanga, zwi ḓo luga zwa vhukuma. Ndi khou ni thembisa. Zwi ḓo luga. Zwi nga si dzhena vhege mbili lini. Zwi ḓo luga. Anyway, Zwi ḓo luga we thembani nṋe. Ndi khou amba ngoho ndi tshifhinga ṅwana nga si. Thembani nṋe zwi ḓo luga. Thi ndi ḓo ni ambela navho na vhathu. Thembani nṋe zwi ḓo luga. Hai. Zwi ḓo luga mungana wanga. Thembani nṋe iṅwe. Ndo zwi ḓivha zwo ri tshila siṱanga maphophe a tshi thembisima. Maphophe na muṅwe musadzi futhi. Ee, ende no uri mini? A zwi khou tou ita uri ni wana chance tsha uri ni humele hangei kha maṱodzi. Ngom, ipfa ndi. Hai, na zwine zwine ndi khou zwi pfesesa hafha. Ndo mudza maphophe u na muṅwe musadzi futhi. Maphophe zwino ri tshi khou amba so u na vhasadzi vhavhili. Avho vhasadzi vha khou ndi khou amba uri vha khou ḓifara vha khou tshilisa hani na munna muthihi vhavhili. Hone oyo musuthu wa hone ndi nnyi ri sa muḓivhi ana soko bvelela Okay, tshikhalani. arali so, ini bvani kha hezwo. Mbiti vho mudza so no pulana mini? Arali inwi zwithu zwaṋu zwi tshi khou thembisa uri hu na musuthu, A huna zwine nda khou tou ita, nṋe ndi khou tou humela kha maṱudzini. A thi na U humela kha- ndi khou humela kha maṱudzini ngori maphophe anga si vha na vhafumakadzi vhavhili ane kha vhafumakadzi vhavhili hu na muthihi ane ndi wanga. A zwi pfali hezwo zwithu. Uri muthu ka vhona maphophe mathina u itisa hani ma. Okay. Lo humela kha maṱudzi nṋe ndi khou hana. Ngami? Ah, ndi nga si humele. Ngami? Ngori a si kale kale ndi nṋe na ni khou ṱoḓa nṋe ndi tshi ita nthu. Ni vhona ni khou ṱoḓa nṋe ndi tshi humela na nthu. Ndi tshi vhuyelela na maṱodzi. Zwino inwi a tshi ṱoḓa nṋe ndi tshi vhuyelela na maṱodzi. Ende hu na musuthu. Ndi zwi mulandu ndi tshi khou amba na inwi ni si tsha mpfa ini. Ndi sumbedzo. Ndi khou amba na inwi khou itea mini ni si tsha mpfa. Ni khou tou amba na inwi hanefha ni khou Mani mani. Hone hone muṅwe musadzi thi? Ah, thi thi ite zwezwo. Ra nṋe ndi vala na thi. Vha dzhena na message. Ndi nyana no khou amba na inwi nga message. Mukegulu Eh, a zwi dini na na zwine nda khou ita. Ndi kha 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 na khone ka message. Sure sure. Banani ha ino ndi nka fungo sale. Tshifhinga ndi Eh. Ah, ni yone hanefha ne? A nṋe ndi yone man. Ngori mina zoka. A nṋe ndi shapo man. Eh eh. Ya ya, nṋe heḽi ndi ḽa gai na ḽi sina na mikhwa na. Ah, ndi ḽiṅwe ḽe soko ḓi wana badani hanefho soko ḓi kima vho. Khou pfarelo boss. Ndi ḓo vhe fhasi. Ah, so ḽa ndi nezwo no la kamarani, u khou iteani noshe? Ah, ho to sala ini. Ah, wa zwi vhona zwino ini? Ah, iwashe. Ah, itani dziṅwe bvisani. Ah, okay, no, ho to sala ini. Ah, wa zwi vhona zwino? Ho to sala yeyi man mujita. Ah, iwashe. Ro sa. Ndo ḓa ka ini mama. Ni khou amba nga mafhio? Ah, iwashe. Wa zwi vhona zwino ingo mvela. Nṋe no gudise. Phela ndi khagala. Nṋe no gudise hezwiḽa zwithu. Ah, ni a zwi ḓivha zwo kuḓiwa nga mini nasho. Ai. Re vhe ro ṱo amba phanḓa mfhethu na. Oh, a ndi kuni wana zwino. Eh, eh, eh. Ape zwi soko gudiswa muṅwe. Zwi a dovha zwa mbuyela hezwiḽa zwithu. Zola, no fara nṋe? Ah, zwi a dovha zwa vhuya ngeno murahu man. Ai, ai, ai. Itani muhashu, vheani zwithu ri ṱuwe ni gudise. Ma zwi vhona? Ah, a ri ṱuwe. Na ndi vhetshela ni zwienda zwanga hafha. Ape no nditisa bani ndi khou pholisa. Ah, yo washu, ndi no pholisa nnḓu yanga yanga hai no. Enthu enthu i gidimisa miṅwe mishini nga maanḓa. Ndi zwe na wana ngazwo. Ah, a ri ṱuwe. Awe. Ah. Maṱodzi. Maṱodzi aye. Ah. Ibvani mungana na mafhungo. Shoni. Swika nṋe na nḓivha na mafhungo. Ndana. Ndi mafhungo a takadza ṋevhedzani mungana wanga. Ndana mungana. Mafhungo a ndo takadza na mbilu mungana. Ambani, ambani, U lila u fhela musi. U lila na musi yo fhela. No amba navho. Ho tenda we. Zwa vhukuma? Khe tshinga khaladzi nga mashudu. So ri nga ṱuwa zwino ra vhuya na ṅwana zwino. Zwino zwino zwino. Amba ri nṋe ri ṱuwe mungana wanga we amba ri Mungana. nṋe ri ṱuwe. Mungana wanga ndi khou ri nṋe mwana wanga ndi nganga khulwanesa. Thusa vhathu vha nga ngei. Nanga. Nganga. Eh, nṋe ngangani. Eh, nṋe ngangani. Ama vhe no ṱula. Yo. A thi nga ḓo vhuya nda kala. Nṋe ngangani. Umbona ṅwana waṋu tshi sa fishi. Thi ngo thuswa nga mishonga nṋe thi tambeli ngangani. Eh. Mudzana mathina ai. Mudzana mathina mini wa nyaga uri ndi itiwe muloi Uri thusani matshelo. mungana wanga? Ha ebo. Na ṅwana nga khou thuswa nga ṅanga o thuswa kereke. Ndi khou ri kha musi nyamba zwiṅwe zwino pfala nṋe. Iṅwe mbona ṅwana waṋu. Nṋe ngangani yo. Anga namba anga namba xela ṅwana nga ndi si tsha muwana. Nṋe Nga ndi khou thusa. Ha ebo. Nṋe nthusei. Hai. Ndo mpfarela. Maṱodzi ndi ande tshi vhusa Eh, ndi fishi. thi fari eh, eh, thi fari mishonga. Mungana wanga ndi tshi vhusa ndi fishi. Eh, eh, ni khou sokou ntsema tshikhuwa tshaṋu thi fari mishonga. Yo. Anyway, a thi fari mishonga. Namba ai tshimbila namba ni ṱuwe. A ngo ṱula iṅwe. Namba ni ṱuwe. A Ene ngo mungana wa ṱula vhukuma ngangani. Eh, ni khou ri fikisa matshelo. Let them see, Lord, I pray for my peers, for better things. I keep them in the eyes and let them see. Ndirira ivadao. Avatofunzwa nganyi ushumarisa koni rushaka rudao. Ngori mina washu. Ah, ndi khou ṱo bva yani ma. Zwiṅwe zwithu. Ah, ndi nga tenda isi thoma u nda dzhela vhaṅwe musadzi. Lwo thoma ndi khou vha vhona nga hafha round zwi ḓivhi zwo ni muvenḓa kana ndi mini. Ah, Vha dzhela vhaṅwe musadzi. Eh. Vha dzhiela zwipatshi zwizwi vha khutuza. Yo vha khutuza inei. Ah, he, vha musadzi wana iṅwe tshelede mo muni. Dzhie zwiḽa zwithu zwoṱhe. Wena u ita zwithu zwa so. Ndi nazwo angea. Ndo zwi rengisa. Wena u ita zwithu zwa so. Ah, he washu. Dzhia zwipatshi ḓo fha vhasadzi ma. Ai ni ḓe ni ṱhavhe nga kuḓiringinyana. Ai Hezwi zwithu nda sa nyagi ndi tshi dzhenisa khazwo murathu wanga. Habe so na nṋe ndo rali hezwi zwithu like ndi a funa u zwi litsha mamukana wanga no ḓi dzhenisa kha zwine vho ri a si zwone. Ah, ei ine a ri ṱuwe ri ḓo amba phanḓa hayani. Boso ya nṋe ya ndeme. Vha ri mini? Hu na issue. Eish, nyo thoma nda ya no tamba boss. Nda ṱoḓa zwavhuḓi nga madekwana. Yo woi. Issue dza mini? Ee ya, ya u sharp. Ine a ri fani. Ndo zwo ḓa ntshimbile na Mara nṋe ini ndi bve kha boso dzaṋu dza ndengwa. Mara Ndi ḓo vha boso yaṋu Why nṋe. not zwa sona washu? Awe ma. Ando pano mbofange. Ah, ndo swika ndo tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa. Ai, hoyu maṱodzi na ṅwana a vha vha ḓivha thi khou pfesesa uri khou itea mini. Ai, a vha thaidzo a vha ri ḓo amba ri ḓo amba. Ṱalutshedzani ya khaladzi anga uri fhethu hu khou itea mini. A ndi na zwithu zwi thomisani. A ndi na zwithu zwi thomisani. Okay, Mutshidzi, nṋe na nṋe na Maṱodzi ro fhambana. Ende Maṱodzi zwa zwino u funana na tshiṅwe tshigevhenga tshine tsho duma shango ḽoṱhe. So Maṱodzi a vha khou dzula haningei hune khou dzula hone nṋe nda vha ndi khou dzula hafhanoni. A vha na muṅwe muthu ane thi ḓivhi u tou ntopola na mini. Oḽa muthu a ya a dzhena ngei ha Maṱodzi, Maṱodzi a siho. A fhedzisela a tshi khou tswa ṅwana. Oh, Muṱhuphei, Muṱhuphei, ho, ho. Ni khou lingedza uri mini? Mulaifa, mulaifa woṱhe a ṱuwa. Inwi na tendela Maṱodzi a tshi hwala ṅwana ane a vha waṋu a bva naye o dzula ngomu fhethu hune inwi a ni mu ḓivhi. Muṱhuphei, hai. Eh eh. Muṱhuphei, eh eh. A zwi konadzei, a zwi kona. Eh. Yo, miyanga. A zwi konadzei. Muṱhuphei mara eh. Muṱhuphei mara wait, ndi mini mara Muṱhuphei? Na to litsha a tshi to ṱuwa na ṅwana ane a vha waṋu Muṱhuphei. A zwi ngo ntakadza na henezwo zwithu Mutshidzi u tou amba. A thi khou eḓela nga zwezwo zwithu. Ndi na dzivhege na dzivhege ndi sa khou vhona ṅwananga. A thi ḓivhi zwori na vhone o lovha naa kana u khou ḽa mini. Eh, oh, oh. Ende nga hafha muṱa wa khou lila ṅwana. Zwa ṱwa zwi khou nḓaḓisa zwino. Eh. Zwino no guma gai kha u ṱoḓulusa mapholisa no founa hone why hayani ni songo ṱalutshedza uri hu khou itea mini? Vha vha ḓivha vhathu vhawe ndatisani nda vha vhudza vha ḓo ya ngei muṱani wa Maṱodzi vha ṱuwa khou ḽa dzitshelede dze vha dzi badela dza ndingano so Zwi ḓo luga khaladzi yanga zwi ḓo luga. Zwi ḓo luga hezwi zwa ḽino shango u nga si zwi kone khaladzi anga zwi ḓo luga fhumulani uya fhumulani khaladzi anga zwi ḓo luga. Ba nketse purse ya ka, ba nkile le ID. ID le tšhelete. Le tšhelete. Phone at least ne ke bile mo. Muthu kana mbone ni gasi tsa swika na ene. A u ita murahu. So, askis, askis, askis. Hey, ini mwana mbona kusvika uri kunibidza nei? Umbogripiwa. Gripiwa? Umbogripiwa. Anongove na pfumo muthu wakondo zvogripa nei. Umuntu ogripiwa odzhelwa dzitshelede, odzhelwa khadi dzavo dza banngani, basa dzavo. Ndikupedza mini? Ola mntu anokuita nini wala wala. Kana ndikututsana naye nei? Adzambei kana mukadzi zvazvino. Ngozibona zvino ini. Eish, vha ḓo zwo ite mini? A thi khou thusa nayo muthu. Ho muthu ndi mukana wanga, a soko mbudzisa uri o khou thusa muṅwe musuthu. Zwino thi ngo zwi realize uri u khou amba nnyi. U gai nini? U gai muthu ḓo mbudzisa u gai. U gai. Ngomuri ndo muzero gawe muthu. Emngane ngomuze kana mini. Apa ndo kutalo. Okay. Upase nje kuri mutolero muthu. Ke buya. Malume unjani wena? Ah, ke buya, ke buya. Eish. Bo, uthatha sifikile ne. Ndio tukomela sifikile. Ikya, ikya. Emngane. Emngane akuwe Hai, malume vone vadzira petwa so. Ndi ḓo itani mudulu wanga? Ndi tsone. Malume petwa apo nga wo tshi ḓa na mabuku usiku aso. Zwipuku zwa mini mudulu? Ndi nnḓu. Hei, nnḓu ine yo no nga ri kana nnḓu yo nga vhe fhaṱwa miṅwahani ya kale kale. Ha, yo khwaṱha nga maanḓa naho i ya miṅwaha ya kale mudulu wanga. Malume, hu khou tshilea mara hanefha malume. A khou sokou lwa nazwo ndi ḓo ita u khou zwi vhona. Ya. Ndo vha ndi na muhumbulo mudulu wanga hafha. Ndi muhumbulo wa mini? Ndi muṱukunyana mara wone ndi wa dini. Ndo vha ndi khou nyaga uri a ḓe a dzule na nṋe. Malume hanefha fhethu so. Mudulu wanga wa vhuya dina hanefha thi ḓuvha ḽi vhavhili hanefha na. Ndi amba uri zwa u tshi nga amba ni amba na miya uri hai nṋe ndi khou nyaga u dzula na mangele angei ndi ṱhogomele mangele. Ndi amba uri mangele a tou fela hanefha zwi khou dini na. Malume a huna muṅwe muthu ane vhone vha nga amba naye uri a ḓe a dzule navho hafhanoni. A huna muṅwe a thi ri mukomana wawe o ri sia ivi zwino ndi ene. Malume vha tou nanga nṋe malume. Malume. Hai malume nṋe ndi nga si kone. Afha fhethu malume. U ḓo bala mini ngori mukomana wawe ndo vha ndi tshi khou ḓi dzula naye. Ene na ene wa ḓi ḓa a dzula na nṋe muḓulu. Iya huḽu na mbilu ya tombo hai malume. Tombo uri wo fhisa mini hanefha? Ndi kale ndi khou dzula nṋe hafha ndi dzula hanefha. Malume malume kha vha tou se kha malume ha. U ḓo zwi ḓowela zwithu ndi zwa ḓuvha ḽithihi a tshi khou zwi vhona zwo rali ḽa tevhela wo gavha mani. Ndi dzi bola edzi kana ndi vhasadzi? Dzi bo. Ndi mini hezwi hanefha? Ndi musadzi wa gai uḽa? Ndi musuthu oyu. Ndi musuthu ufhio? Hani uḽa hafhaḽa hafhaḽa sedzani. Musuthu oyu wa maphaphe? Ndi musuthu wa maphaphe. Ndi mungana. U khou ya gai zwino a yeṱhe mama? A thi khou ḓivha. Ini zwino yani khae. Maphaphe anga Yani khae. musadzi wa u naka so khou tshimbila eṱhe zwiṱaraṱani riṋe ri ḓo dzhia hezwi. Na ḓani mini? Hafhaḽa fhethu inga ni khou tea nga maṅwe. Ndi ite mini? Ngo tea nga u tou bomba kuḽa kusuthu ngo ku vhudza uri mini? Maphuphe. Una muṅwe musadzi. Ndi mu shele muya. Ndi tou shela muya fhedzi. Zwi ḓo ita na tshizi. Zwori zwi ḓo ita kana zwiṅwe u khou swika. Sendelani nṋe ra nṋe ndi vae shango. Zwi ḓo ita ndi mu vhudze uri mini. Tshigevhenga uri ḽi ṱhanu ndi tshigevhenga ḽi ṱhanu. Ndi mu vhudze uri arali a khou ṱuwa kha ṱuwe na ite. Mara ri khou ya roṱhe madzhini. Nṋe nda i ṱuwa na ini zwi ḓo dina hayani u tea u sala na muthu. U tea u sala na muthu hayani. Ndi vhudza ndi tshi vhuya nṋe ndi ḓo zwi plan uri ma ndi ḓo mu vhudza uri maphuphu na muṅwe musadzi uri aye a semekanye houḽa musadzi. Sure, sure. Ṱavhanya tshifhinga u swika houḽa muthu. Ndi ḓo ni vhudza ndi tshi vhuya. Yes. Yeah, Msuthu, Msuthu hafhanoni. Ene a dina ri ḓivhi uri ri ḓo vhona Msuthu kele shango. O tou ḓa zwino ene. Hai, ke tshakile, ke tshaketse monaka ka mo. Oh, ya kha vhudzisa. Ne ke botsa go botsa mo ba rekisang cold drink ko teng, ke kae? O rengisa cold drink? Wa ḓivha ndi mini? Hafhanoni shopho ḽi a kanganyisa badi manene. Eish, we oyo munna wawe a songo tou fhelekedza hanefho no rengisa hone cold drink. Oh, hai, o ile ko mmerekong. So, wa bona letsatsi la tjhisa ko teng. Munna wawe ndi mathina ngori o tou fhelekedza ndi kule badi ra hafhanoni hune rengisa cold drink. Ai, monaka ke Maphophe. Maphophe? Maphophe. Maphophe. Ba mo tseba? Maphophe mudi ya mabu. Ke monaka. Maphophe ono ni munna wa Maṱodzi. Maphophe munna wa Maṱodzi. Maphophe munna wa Maṱodzi ndi munna wawe. Hani hani. Maphophe o nyetse nna. Hai, Maphophe una musadzi hafhanoni no pfi Maṱodzi. So ene o musadzi wa Maphophe hani hani. Ke mosadi wa Maphophe nna o nyetse ebile ke na le ke na le bana le ena. Maphophe na bana. Theme nene na ri khou amba Maphophe muthihi. Maphophe mudi ya mabu ono wa tshigevhenga nyana so una shop zwino so. Una le shop. Ene a ri ndi mu vhudze tshiṅwe tshiphiri a tou sendela hafhanoni tsini and a songo zwi amba hezwo zwithu. Hoyo Maphophe thi, hoyo Maṱodzi ane nda khou amba nga ene ndi musadzi wanga. Maphophe o tou ndzhiela musadzi nṋe and after that. Maphophe o na le musadzi? Yeah. O ndzhiela musadzi ngori but ndi sie khaye ngori ndi a mushavha u a dina. Se dula ko kae sona sekhebere se? U dzula huṅwe nga hanefha. A fhedza a tshi fhedza u dzhiela musadzi a ita mini? A ya a dzhia ṅwana wanga. O ngo pfesesa a dzhia ṅwana wanga a ṱhukhula tshanḓa a khou itela uri shopho ḽawe ḽi tshimbile zwavhuḓi a khou ita tshiṱhavhelo. Hoyo Maphophe ane na khou mu amba. Gante le phela jwang mo Venda? Ba bangwe ba nka basadi, ba bangwe O vhona ḽi shango a ḽi ngo lala zwine ḽi shango nga nṱhani hoyo maphophe. Ndi tshiṅwe tshigevhenga tsho fhedzisela. Sona sekhebere se se dula ko kae? Ufhio? Sekhebere se ba re ke Matodzi wa teng. Maṱodzi. Maṱodzi u dzula huṅwe nga hanefha. Nda ndi khou humbela uri a to ya kha Maṱodzi thi a swike a mu semekanye. Ṱhaṅwe u ḓo fhambana na maphophe. Ende ya hu tshi konadzea a mu rahe no mu raha. Ende a tshi fhedza u mu semekanya thi a dzhie hoyo maphophe ene. Thi ene khou ri ni bva ngei makhuwani a dzhie maphophe ni humele makhuwani naye a ri tsha ṱoḓa u vhona maphophe hafhanoni kha heḽi shango. Ro no neta ngaye riṋe. Maphophe ke monnaka. O Matodzi wa teng o nka monnaka. Zwino ene kha dzhie maphophe thi O tlo ntseba hantle. a hume naye. O tlo ntseba hantle. Ene kha dzhie maphophe a hume naye. Maphophe mathuloni wa musadzi u tshila hono maphophe. Ke a mo lata ngwanyana o hoseng. Ha ke tsoha ke a mo lata. Ha ntsebe hantle. Nagana hore ke a Yo. Mangwana se zwi mini? Khomangwana zwone ngori ḽa muthu mvula Ndo takala athina na mafhungo ḓo hu tshe na tshifhinga tshifhinga tshiṅwe na muthu ḓo tsumbedzo no ḽo enda mbona lini lini ḓo ita nguralo ngo bonya iṱo ḓo zwino zwi amba ri khou tou zwi itisa. Sorry na ita mistake. Ndo vhuya naye zwino. Ndo vhuya naye zwino. U khou daela ya ita nguralo a vha ntshi. Apfana mufumakadzi wa bola. Ah, zwi ita nguralo. O ita mese. O ndi mission no thoma. Ndo wana promotion ya zwa tshimbila. Ndo ḓa go ḓitshiwa fhelo. Ya ndo vhuya naye nguralo. Ke batla mofumahadi o mongwe ba re ke Matodzi. Matodzi ufhio? Ba re ke mofumahadi wa Maphophe. Oh, vha tshimbila vho vha na nḓila. Eh. Oh, tshimbila vha ḓo swika vha wana tshiṱaraṱa tsho khona. Oh, sele sele. Ya. Vha tshi khona ndi wo thoma, wa vhili, wa vhuraru ndi na randa vhula getheni. Oh, ke motho wa number 3. Ya. Okay, ke a leboha. Boss, o mngwana a tsha vhuya mani. And the minutes are on kwena ino fhela kale. Kuti mni koda mbugano hoje. Eish speak ito mwana wa. Ti devile mese, ti devile mese. Boss. Mulungu noni? Ndiye ni ndiye ndo ndo. Mtai. La. Pandi une ndo tambela wondi. Abo ndo ndo baba. Pandi une tambela wondi. Rela ndi chinji tinda neni. Ah, no chi. Ni moto ndo wera. Nda ndisiko baba sawa, nda ndisiko na kuchi, nda ndisiko diba. Mtai. Nda ndisiko diba. Isabela na chinji chinji tinda neni. Ndo tambela ngadini yange. Nda ndisiko diba. Ndo pare. Ah, ndo tambela pa. Ah, ma. Ndere beluzuo. Ina inzo ngomba bola ina. Mtai. Unaona nenda kwa Boss. Nateza ndevini. Boss. Am Yes, yes. Coco. Coco. Ah. Dumela. Ke wena Matodzi? Ke nna mofumahadi wa Maphophe. A ke batle ho dula fatshe. A ke dule. Ne ke batla ho botsa ngwanana hore kopa o tswe ko monene wa ka. Monene wa ka. A ke batle ho dula ko fatshe. Ke re o tswe ko monene wa ka. O tswe ko monene wa ka. Ole ke na le ngwana le yena and o shile ngwana o monyane kwa. So why wena o latela ko morao? Why o mo latela ko morao? O na le mosadi. Ke re o tswe ko monene wa ka. Wa nkutlwisisa ngwanyana? A se nna Movenda. A se nna Movenda. Ke tlile mo ka Venda ke lata monna wa ka. Itse ka monna wa ka. Otherwise you have me to kill. Khaladzi na ḓivha i bege i khou lemela badi. Ah. Ah, na yanga i khou lemela sisi ma. Hono gai unoni maṱodzi. Ah, ndi khou mangala maṱodzi na nṋe a si ho funa no swika hafha bus stop ngo ndi kale roṱhe. Hango ndo si khou lemela luṅwe ndo to swika ndo neta. Ah, kha ri ndi mu foinele. Foineleni. Ende u khou hangwa maṱodzi uri ro ḓo thusa ene hafhanoni. Maṱodzi nene zwi fhungo zwa wa zwi fheli. Maṱodzi. Ah, maṱodzi rine ri kale rothe hafha zwino ri bus stop ni gai? Ah, rine ri khou vhuya ra ni vhona mani. Okay, a ri ḓo amba hanefho ri tshi swika hayani. Ndi zwone. Uri gai? Ah, maṱodzi u khou amba uri a nga si tsha kona u swika hafhanoni. Haibo, a uri ḓo to ḓa ri ṱanganedza hanefha. Ee, zwi amba uri riṋe a ri dzheni nḓilani. Maṱodzi ndi khou tou ndi ambe naye ri tshi swika ngei hayani. O itani zwino? U khou hangwa uri ro ḓo thusa ene mafhungo awe hafhanoni ri khou bva ri tshi ḓoroboni hangei. Ḓo ḓi zwi vhona tshi swika mara ri songo tou vha nga iṅwe nḓila. Ni ambe Sara naye a songo zwavhuḓi. nyaga u imelela ṅwana ndi Ni ambe malume. naye zwavhuḓi, Sara ndi khou ndi vhathu vha malume muthu ni mani. ṅwana. Ndi malume nṋe Sara ndi pfi Magwalivha. Ndi pfi Ma- Ndi pfi Magwalivha nga dzina vha khou tea u nḓivha ndi khou bva ndi tshikhuwani hangei. Ni ḓo ṅwalisa ṅwana ṱuwa u ḓo uri ṱuwa yo dzula gai. A nga si ṱuwe ndi khou tea uri ndi tshi sala ndi tshi humela tshikhuwani magwa houḽa muthu u khou tea u vha vho no vhuyelelana vhoṱhe. A nga si pfani na tshigevhenga ndo sedza mani. Ndo no litsha hezwo manini. Ndi ṅwana uḽa muthu Sara mani. Thi vhuyeli tshikhuwani mahala nṋe mani. Ah, na una ready, nṋe ndi nga ḓo zwi kona hezwo. Ya, Ah. ri ḓo amba phanḓa u ḓo nḓivha zwavhuḓi. Maṱodzi, ndi amba maṱodzi. Ah, ndo thusa ndo muona yeṱhe ma. Kha ḓo to mbudza hu khou itea mini kha ina muṱhuphei. Ni litshani hani ana muṱhuphei o ḓa a bvisa lobola na fhulufhedzisana uri ni ḓo vha noṱhe ma. Ndi uri malume Maṱodzi. malume Ah, maṱodzi ni ḓi ita hani mara ni tshi pfana na tshigevhenga no litsha muṱhuphei. malume ndi uri vhana si zwi pfesese. Ah, riṋe sa muṱa ri vha ro vhaisala badi wa ni tshi pfana na tshigevhenga ngeno riṋe ro lavhelela ḓo ni ḓo vha na muṱhuphei lwa tshifhinga tshilapfu. Malume Na ṅwana o xelaxela hani mani? Eh? Ṅwana o xelaxela hani? Ndi khou amba na ini maṱodzi ni khou sokou khotha ṱhoho fhasi mani. malume thi vhoni vha vha siho. Hai, zwi itiwa ndi hone zwithu zwone. Fhe ndi khou tou founelwa ndi tshikhuwani hangei mani maṱodzi. Maṱodzi. Hai, ḽi ḓo ri ḽi tshi tsha matshelo ndi ḓo bubela muṱhuphei u ḓo tou mbudza zwoṱhe. Ndi ḓo vhuya kha ini mudzani. Hey, Mabu. Ida. Nda. Ee ngori Yo. Munna ndi a zwi ḓivha zwa ndi muthu fhedzisela ndi nga ngo ḓo mu vhona. Khumbula uri ni ambe zwine na ḓo zwone tshi fhedza nṱuku. Nṋe ndi ḓo humbela pfarelo munna kha zwe nda ni ita zwone. Iwe ni tshi zwi zwino dza ḓo zwo khakhea. Ho no to tanga khulungu ḓo zwo ḓo vha na ḓa na humbela pfarelo thi. Ho iga 6000 yanga zwo. Ngo ḓa ntsina tshelede ni ḓo humbela pfarelo futhi nṋe ndi khou runga mbisele tshelede yanga murahu. Zwa ḓi ine ndi to vha duthwa kha ini ka. A ndi duthwa munna ndo te na ini hezwo Zwino zwithu zwi itisa. zwi itisa ni gai wano nyita tshiḓela ni nga nyisa kha kha vho nyadombo ni khou zwifha ni khou zwifhela na vhakala vha vhathu uri vha na tshelede ri tshiya rine ri kona a vha na tshelede iwe ni khou ḓo shavha na tshelede yanga futhi. Nda ndi khou koloda vhathu vhane vha dangerous then nda ndo uri ndi vha badele nga thungo ndi ṅwana. O na fhedza na shavha na fhedza dzivhege na dzivhege ni si tsha vhonala na no A tshi tou hu sina zwine nda no shavha na tshelede yanga. A tshi tou hu sina zwine nda Ndi a vhenga ambedza khombela uri ni pfe. Mara Ibvani ṱuwani khombela uri ni ṱuwe. Mara get out. Ni pfa tshimini mathina ndi ri khombela uri ni bve afho. Mara he munna. He munna khombela uri ni bve ndi sathu ni kokodzekanya ma. Ibvani. Ya, ndo swika dzharaṱa zwino. U tswa ko kae wena? Ku ni nkemi mo. Ke nna o. O tswa ko kae? Ke sa shopong. Ke eme mo ke emetse wena, wena o tswa ko kae? Ke nna o O bone. tswa ko serathananyana se sa gago akere? Ah, serathane sa. Ke a tseba ka sona. Ne ke eme mo nna ke emetse wena. All this time you have a girlfriend. Ah, girlfriend ya. O na le girlfriend ke a tseba. No re nka se thole. O re taba e nka kae? No re nka se e thole. Nna ke dutse kwa le bana. Wena o mo. O boile ko gae o tlo ntšhitha. O tlo ntšhithela ntlogele sa ntshwara. Matsheketsheke a dikeng. Wa itse keng? Se ka tlhola o mpoitse, se ka tlhola ka tsamaya nna mo. Mara malume vha si zwone mani. Mulandu wana wa mukomana wanga. Lune vha nga si hwalehwale ngei kule kule vha khou tou ḓo tou nzhadzha. A vha ḓivhi na zwo kha ṅwana ngo itea mini. Ee, hanevha khaladzi anga. Henevho mane, henevho, henevho ndi vhona ngoho vha khou mpandela na maṱo kha vhathu. A vha khou ita zwone ngoho. A vha khou ya vha ita zwone. A ri thome ndo mu dzhiela maḓi ṅwana wa mukomana wanga ndi khou vhuya. Thi ḓivhi ngoho. Mane ndo ḓa ḓo amba ngoho mane a vha ṱavhanye. A songo vhilaela ṅwana wa mukomana wanga zwi ḓo luga ngoho. Kha dovha vha amba na zwa muṱhuphe a vha ḓivhi zwo uri ndi ye kha uḽa ho itea mini. Ee. A songo ralo. Songo vhilaela ngoho zwi ḓo luga. Hey, hey, hey. Hey, boss. Hey, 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 hey. Vha ri mini? Ha, eh, boss, eh. A ri ambe zwavhuḓi, a ri ambe zwavhuḓi. U lwa zwi nga ḓo thusa nga tshithu, boss. A vha. Eh, nṋe ndo ya pulane vhone vha ndedza hone, boss. Ya, hanefhaḽa straight vha ndedza hone. Ndi tshi swika hafhaḽa ndi khou swika nda wana fhasi ha ṱirasi ine vhone vha khou amba ḽone. Ai, hu heiḽa dayari ine vha khou amba yone. And heiḽa dayari a vha boss, heiḽa dayari ndi yone ine ya vha uri i na tshiphiri. Ya, zwi khou amba uri o shavha nayo. And arali o shavha nayo, zwi khou amba uri nṋe ndi khou tea u ṱavhanya nda ya gai? Ndi khou tea u ṱavhanya nda ya ha Maṱodzi. Uyo vha vhudza hezwi zwithu. Ngori a vha pfi. Nṋe nda sa nda vha vhudza a thina tshithu, a thina tshelede zwa zwino boss, a vha pfi. Ee, ndi ḓo kona u wana tshelede uri nṋe ndi kone u tshila. Ngori heiḽa dzherari i na zwiphiri zwo uri ṅwana o dzhiwa nga riṋe. O dzhiwa nga riṋe obvious. Vhugabara vha hone hafhaḽa kha dayari. Ee, vhone vho ri nṋe ndi ite ndi kwame vhugabara hu tshe na tshifhinga. Eish. Ee, mukalaha. Ya, vha khou amba na riṋe hafha. Ee, ndo ḓa ndi si ndi ḓa ndi si vha wane vha gai vhone? Vho no vha kule. Ṅangani gai? Hafho midzi a i fheli. Ee, ee, shangoni ndi fhio hanefho? Okay, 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 okay. Hae, a thi nga vhudzi muthu ende a thi nga ḓi na muthu, ndi khou ḓa ndi zwino, ndi noṱhe, zwino. Okay, alright. Eish. Mtupe! Mtupe! Ah, ndi nga si ṱuwe ndi ḓo tou dzula hanefha. Nda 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 ma ndi vhona malume Mogale vha. Ah, ndi nṋe Mthupeli man. Vha ri mina Mogale. Ah, no dina nga maanḓa no ndumelisa u funa siko vhena ndumelisa Mthupeli. Ho ita mini malume? Ah, mdulu wanga u khou lila ngei Mthupeli man. Ah, malume Mogale ho ita mini? Ndi fhani ṅwana nga tshigevhenga ngeno no ri fulufhedzisa uri ni ḓo dzula naye Mthupeli. Mthupeli ḓa ni to mbudza man. Hezwo zwithu ndi story ndi story tshilapfu zwo ḓalesa. Ah, Mthupeli man. Malume hezwo a vha ndi vha vhudza thi nṋe ṅwana wavho a thi ngo muḓulu wavho a thi ngo mu ita tshithu o tou bva kha nṋe aya kha tshigevhenga malume. No ḓa na family yaṋu ngei Mthupeli na bvisela lobola na ri vhudza uri ni ḓo dzula naye ni ḓo muṱhogomela. Ndi hone u muṱhogomela u na Mthupeli. Ndi khou tenda Mogale ndi Ndo dinalea nga maanḓa Mthupeli ndi khou bva ndi mushumoni ndo tombela dzi ofoni man. Ndi khou tenda Mogale mara nṋe a sina zwine nda nga ita ngori houḽa muthu o bva kha nṋe aya kha tshigevhenga ende tshigevhenga tshone tsha dina nṋe ndi nga si nda tshi dina ngori a nga mbulaya houḽa muthu a tshigevhenga. Ah, Mthupeli na zwo zwa uri ṅwana o xela riṋe ra ri sa zwi ḓivhi muṱhuphei mani. Ṅwana o xela xela hani ngeno ro ni fha musadzi na ṅwana na. Ah, vha ḓo mpfarela ni songo vha vhudza. Ah, muṱhuphei a ni khou ri fara zwavhuḓi riṋe. Ndi ḓo zwi lugisa malume. Ndi khou zwi fhedza zwo zwithu zwoṱhe ḓo zwi lugisa. Ndi ḓo vhuya kha vhone na ṅwana na musadzi malume. Ah, ndi nga soko dzula fhedzi muṱhuphei. Ndo nyaga u ṱuwa nda ya kha family ya haṋu hangei musoni. Hangei vha songo ya malume ndi Muṱhuphei ndi ndi ya kha family ya haṋu Malume, songo thivhela nḓila. Muṱhuphei muṱhuphei ni songo nthivhela nḓila mani. Tupei, ndi vhona ṅwana washu hafhanoni ngoho. Nga ngomu da. A sa thu to aluwesa. Ina, Ah, masiana. masiari avhuḓi. Dzulani fhasi malume. Ah, zwashu. To thukisiwa na fhasi izwi vhathu vha khou ḓiphina afha. Ya, mara to uri no ḓa nga tshifhinga tsha rongo mara ri khou Nga tshifhinga tsha rongo mara vha soko vhori a vha ḓivhi uri ṅwana u gai, u khou ḽa mini nga tshifhinga ḓe. Hone u khou eḓela gai. Ya thi zwino ri khou lingedza u mu ṱoḓa so to uri ana zwine ra nga ita ngori vho munzhi vho munzhi a thi na maboso afha shangoni. Mara tshi khou amba so ndi nga vha thusa nga zwiṅwe nyana nda ḓivha zwori ṅwana wavho u gai swika. Ni a ḓivha uri ṅwana u gai? Ya. Ngori mini? Ndi a ḓivha zwori ṅwana wavho u gai zwa zwino. Zwino vhanisa vho muthu kha namba ri vhudze zwori ṅwana u gai ri namba ri mu dzhia. Arali vha serious nga vhutshilo. Khumbela 4000 ndi vha vhudze zwori ṅwana wavho u gai. Iya, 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 iya. 4000. Maṱodzi zwo zwo dovha futhi. Emna ipfani ipfani ipfani. Komela ni thetshelese thi. A si kale kale ndi khou vupha muṅwe 6000 hafhanoni. Zwino inwi ni khou ṱoḓa 4000 na mathina vhathu ni khou mpfana. Nṋe a thi muṅwe. Nṋe ndi wana gai zwino tshelede Ndi muthu ane a ḓivha zwori ṅwana wavho u gai zwa zwino. Okay, okay. Ndo amba na muthu, ndo amba na muthu. Amba na muthu. Ane a ḓo thusa. Muthu ufhio a nga fhiwi tshelede muthu a khou fha tshelede. Amba ipfani ipfani. Senda kana message. Ndi muthu ufhio? Hai, inwi ni nga si wane tshelede ndi wana. Inwi ni nga si wane tshelede. Ho muthu o tshaya, ho o tshaya ho u khou ṱoḓa u vuwa nga riṋe. U ḓo vuwa U vuwa hanga ndi u vhuya ṅwana wavho. Mpfa nḓala thi? U vuwa hanga Khamusi hu na nḓala. ndi u vhuya ṅwana wavho vhavhili. Dear Maphophe, ke ngwala lengwalo le ke tenegile gampe, a ka tshaba le ganyenyane. Ke boile mo ko Venda, ke šiile bana ba ka. Ke tletse wena mara wena o iketsa sefebe mo wa tšaparapa. Wa ntšaparapela le bana ba ba ko Venda ba. Nna ka tsamaya ene o ka se tla tlhole o mpona le ka letsatsi le le one. Le bana ba ka o ka sa tlhole o ba bona ke ba ka. Ene se ka tlhole o mfounela, se ka tlhole o mfounela entle o ndelete ko life-eng ya gago. Just pretend as in like you never met me. Bye from Tindi. Ene vhathu vho vha sa swiki zwino na tshelede. Ndo ri vha khou swika relaxani. O muthu o fara 4000 zwo kuma. Eish. Ni a ri vhudza zwori u gai ṋamusi mwane. Ha, ri to ṱuwa na inwi hafho. Hafho ri to. Ene o vhidza vha vhathu mathina. Ai vhana vhashu. Ai maphophe ni khou ḓa mini muḓini wanga ni. Ai maphophe ni khou ḓa mini muḓini wanga na swika vhinga zwaṋu. Ndo amba nda ri. Hey, relax. Gentleman. Relaxa. Maṱodzi. Ndi ene muthu ane khou ṱoḓa 4000 uyu. Ene ene o nrengisa. Ntei. Hey, hey. Dzibani. Ndi ḓo mpha. Ndi ma. U khou ita uyu muthu. Genda hii, relaxani. Ene ene o nrengisa. Hey, nemisa khwanḓa dzaṋu ma. Nemisa khwanḓa dzaṋu uri mwana na mini. Ene o nrengisa. Ya mama. U khou ita uyu muthu. Don't relax. Bari. Ah mama. Mtei. Maṱodzi ene Mtei. Rokuita so. Muna kusimba simba. Ah mama. Boss. Ene ene o nrengisa. U khou ita muthu wa Ene o nrengisa. Ah, tiko ya no ko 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 Hey, hey. Muna na ine. Katuwe. Na maṱodzi. Maṱodzi. Hey, Ini no maṱodzi. vhathu tshelede. Kha tshi ḓo solo ṅwana u ḓo ri vhudza. A khou fhiwa tshelede. Maṱodzi. Maṱodzi. Vho Gabara, Vho Midzi. Nṋe ndi khou tea u ṱuwa, ndi khou tea u ya Gongatini, ndi khou tea u ya u ita mushumo wa matsomani ngei fhasi, ende ndi khou tea u ṱuwa lwa vhege yoṱhe. Hei, vhege yoṱhe? Vhege yoṱhe Vho Gabara. Zwi amba vhone vha khou tea u ita pulane uri vha ṱuwe fhano. U ṱuwa futhi futhi fhano? U ṱuwa. Okay. A zwi dini Vho Midzi, ndi ḓo foinela houḽani wa thama yanga a ḓa a ndzhia. Vha ita uri a ṱavhanye u swika ngori vhone vha sala fhano ndi khou vhona khombo. Khombo? Hai, a thi nga sali na luthihi. Ndi ḓo vhidza uḽa wa thama yanga we a ḓo nḓisa hafho a dovhe a ḓe a ndzhie. Ee, vha ita uri a ṱavhanye u swika. Hai, thi nga ḓo sala, ndi ḓo ṱuwa. Yes. Kotsi mnani. Komra go thoma ma. Ema go. Ema go. Wena O munanga vha sa Imtaki. A ḓivhi tshithu munhu. Ndo ri nda ita mushumo wanga. Yes wena. Ndo ri mini? Ndi vhona na zwithu badi. Ngo family ka zwavhuḓi badi. Ndi khou zwi funesa hezwi. Na musi ndo mbudza ngoho. Ṅwana u gai? Fhethu ṅwana u gai? Ḓodza na tambo. Kono ḓo na golela hafho nga maanḓa hafho. Namusi ndi ḓuvha ḽa ndo vhona zwori ene o vhibvana. Ee, mngani, ene ndo nga ḓo shuma ndo ndo dzula fhasi. Ndo ndo vhona mushumo black face. Ndo vhuya maanḓa ya free. Victor, kha dzhia thulusi yau na kufura nga i shumisa. Ro vhuya namusi ni vhone ngo ta vhuyeni. Ndi uya namela u badela iḽa phesele yavho. Heyi ndi iḽa phesele yavho. Phesele ifhio? Phesele iḽa ye nda ṱuwa ndi khou bva koloni. Nda songo yavho. Ya. Yo fhela? Ya ya ndi yone a vha i badele zwavhuḓi. Alright, alright, alright. Eish, ndo vhuya nda nḓala nga maanḓa, ndo vhuya nda nḓala nga maanḓa. Ndi nga si thi khou nyanga u sokou tou vhoniwa nga vhathu hafha zwori ndi hone. Ende na ini zwori ndi hone hafha ni khou tea u zwi vhudza muthu. Ya. Ngo mpfesesa? Ya, ndi khou Ndo vhoniwa nga ini, ndo vhoniwa nga ini. Ya. Zwo fhelela kha ini. Ya. Nṋe ndi ḓo gidima ni yo nrengela vhurotho haṋu. Ngo renga vhurotho haṋu a si yanga. Ya. Mara ni vhuye naho ni vhudise kha nṋe. Ngo amba ni tshi vhudza vhathu. Eh. Ṱuwa. Fhedza ngatsho ari koni vha khou vhuya hanefha zwo zwavhuḓi zwi ngo sokou vhona nga ri khou tamba ndo la sokou ita vhugevhenga na vhutukana. Ura zwi ndo vhona. U khou wana nḓila zwa khou nyanga u amba ngoho ende ndi ene no ḓivha ngoho yeṱu. Shapona ndo fhedza nga ndo no fhedza nga badi. Mando fhedza ngayo. Boss. Boss. Ari musi 2 hours o dzula kwaye. So ri tshi ḓo ri vhuyo ḓo ḓo ṅwana. Na mashudu ngori no ne. Ko vhuya kha ini zwi. Ako kuwa zwiḽiwa, ako kuwa maḓi. No ndo vha mulemo. Muthai. Ndo vhuya. Ah, thi ndi vhona vha khou lenga. Ndi khou livhuwesa nga maanḓa. Nda ndi khou ri ndi nga ḓo vhuya. Ah, ndi a fhulufhedzea. Ah, nda khou ri ndi nga vhuyi na ḓo vhaisala luṅwe nga maanḓa. Ende ndi khou tou takala murathu wanga, ndi khou takala uri o fhulufhedzea nga maanḓa. U bva tshi nda tou vhuya hafho zwino, ngori ndo vhuya ṋamusi a vha namba vha khou mbona, a vha khou ḓisa tshelede yanga. Ah, a dzhene hafha murathu wanga. Na next time u ḓo kolodiwa ne. A huna mini, ri ḓo ḓi amba next time. Ya, ri ḓo ḓi amba. A ḓo ḓa, a ḓo mbudza. A ngo vhuya vhona uyu mutukana wanga ane nda shuma naye yone. Uri vhona vhathu zwi pfa. Ndi ndo pfa mini naye, ndi ḓo pfa mini ndo vhuya ṋamusi. Hoḽa muthu o dzhiwa nga dedogo hangei, u khou vhulaiwa. U tou vhulaiwa? Ee, o vhona vhone vha khou namba vha ya zwino zwino. O vhona vha khou namba vha ya zwino sa fhela na tshifhinga. Muvhona zwavhuḓi ma mutukana ndo ḽo tshigevhenga ma unga vhone ndo tshiwa ṅwana ma ndi tshigevhenga ndo ḽo shuma na ndo tshigevhenga tsho thoma zwirani ma mutukana nga vha tshi ḓo zwa ṅwana u gai uyu khou ḓo ḓisa munyanyana kha riṋe ma zwi amba ndi ino khou vhulaya dzikhaladzi dzashu tshi pfa zwino i gai bosa rina wakaba Vho bva zwino zwino sikala kale. Ari yona ku lindela wonta ngiro ta ita tamnyara shaba fast. Zwo ṱuwa ndi khou zwipfa thamanga. Vho lindela mini thama ana muthu na muthu ndi uri vhone vha fhano musi a vha ḓo ndi vhone ngwa thetshelesa. Wa lu vhone vha lu thetshelesa. Thamanga una muthu a khou ḓa afho no pfi mbu. Ari ṱuwe mukala ndi vha na khani ko ita vhona zwo ri bela vha vhone ro vha kale. Ndi vho nyebo dzhena zwino. Hey. U pfi mini? Takala kala mwana ṅwana una vhone. Mwananga. A si ṅwana wanu, ndi ṅwana wanu. Ndi fanela na mushumo hezwi. Ndi ṅwana wangu. Tambulesa ma. Vhokapara vho no ḓaḓa u dzhia vho ṅwana vha vhona unga ndi vhuṱali vho to sa ḓivha uri tshivhi tshavho nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha tshi ḓo vha sala murahu. Vhokapara ndi mubebi mara vhone ya vhabebi Vhokapara vho dzhia ṅwana tshivhi tshavho tshi khou vha wana vhabebi a vha ḓivhi vhungafhi naye a ya hone shango a ḽi ḓivhi vhungafhi naye a ya hone. Vho tsa vha tshi gonya vha tshi ṱoḓa vhavhi vha ḓi vhona vha zwi goḓa mbilu i tshi rula vha tshi boḓa tsinda vha ḓi vhona vha zwi goḓa kha muṱupei na maṱodzi ono shanduka miṱodzi ṅwanuna vho midzi Tshivhi tshau Vhokapara vho no ḓaḓa mapope na mukhada tshivhi naho wo tshi ita zwa u dzhiela maḓuvha kana dzivhege kana miṅwedzi kana miṅwaha nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha muṅwe wa misi tshivhi tshe wa tshi ita murahu tshi a vhuya vhutshiloni hau tsha u swoga.